Ji bêhna baranê, ji bêhna axa Kobaniya şêrîn roj baş, siba we bi xêr. Hemû guhdar û temaşevanên Arta FM. Ji xwe îro li Kobanê bi rastinî duho şev de heta niha dinê ewr e û baran hûr hûr dibare ye. Kêfê cotkaran hemû kêfê xelkê me jî bi tevayî bi rastinî gelekî xweş bêye. Berê digotin ku musim wiha here wê baş bê baraneke dîn lêkê wê musim berê me de bê. Niha musim misoger bû kete berîka cotkaran. Îşallah heta dawî jî wê wiha xweşî derbas bê. Barana berê a bejn û balê bû ve barana jî a hê be. Gelekî xweş bûye. Ne werga kek heme. Erê belê. Baran gelekî xweş bûye. Belê hemû guhdar û temaşevanên hêja û dela silav û rêzdarî vê sibehê ji bo we hûn li kê derê bin dengê Radyo Arta FM dengê hêviyê li ser pêla 99.5 bi we re ye. Ji xwe bernama zindî ya Roj Baş Kobanî carekê dî ez têrê çil û hevkarê min Zekeriya Mistefa li ser kontrolê û du mîvanê min e hêja û delal hene. Yek Hemê Kobanê helbestvanê gelêrî helbestvanê bi nav û deng Hemê Kobanê û keça wî Narîn. Narîn em ji Hemê xelas nebû Narîn jî hat. Keçeke xwe jî bi xwe re anî. Narîn Kobanê ew jî bi me re û bi xêr hatin ser çavê min re hatin. Xêra Xwedê li te bê mamoste. Lê şûra pêşiyan dibî çîlkê me'ran bî axûy nabin. Lê ez ji te re sêri da bêjim min çavê xwe vekir ji xewê min bihîst dengê kewê. Min got xêr e dixwînê vê sibê got rada Arta FM 99.5 li Kobanê. Stêrê Çelo Zekeriya. Her roj lê amade û carine hemê Kobanê mîvanê xwe ye. Ez vê pîroz dikim li we û hemû xebatkarê wê û temaşevan guhdar em bi hêvî ne ji me Razî bin. Razî bin. Ser çavê me re ye ehlen we sehlen. Ji xwe hemê Kobanê va yanî helbest jê diherike yanî. Axaftin ba wî tune ne, çîrok û gotin û tune ne, ba wî gişkî helbest e. Her tiştê xwe bi helbestê şîrove dike û her rengî xwe tîne ziman. Di şahiyê de, di şîniyê de, di xemgîniyê de, di bengîniyê de, di şadîmaniyê de hemê Kobanê xwe bi helbestê tîne ziman. Careke dî xêratina wî dikim, saeta wî gelekî xweş. Lê ez ê hejmara telefona xwe bêjime ji bo beşdar dibin kesek bi me re ji guhdarên me, ji temaşevanên me. Nêrînê xwe dibêjin, pirsê xwe hene, her wiha daxwaz û hêviyên wan hene, dikarin li me bigerin. Li ser Messenger biaxivin, li ser Viber biaxivin. Li ser Skype kanin biaxivin, li ser WhatsAppê naman kanin ji me re rêkin li gel navê xwe û li ser vê hejmara telefona me bi rengekî zêdî em benda we ne. 054 17 94 16 55 Dubare dikim 0 54 17 94 16 55 054 17 94 16 55 Hêvî me demeke xweş û geş em bi hev re parve bikin li gel helbestvan Hemê Kobanê Keçe wî Narîn û Temaşevan û guhdarê me. Belê. Hela niha hemê me berê me tikirî mîvanê xwe jî xelkê komunê te jî nas dike jî. Keça te Narîn ewa jî na helbestvaneke li huzûra min rûniştê ye. Berî gişka ez ker me bawe niha ez xêratina wê dikim. Tu bi xêr hatî Narîn. Xêra Xwedê li we be. Narîn tu çend sal î? 16. 16. 16. 16. Maşallah. Baş e. Darî mektebê. Sevî çendan e? Deha. Kurmancî dixwînî? Erê. Kîjan dibistanê? Şehîd Hogir. Şehîd Hogir. Gelek xwendin çawa? Baş e. Baş e. Darê. Helbest melbestê tu kîn gava tê xebere dê ye? Ez hena helbestê nanivîsînim. Ez helbestê gudarî dikim. Ê bavê xwe û ê dinê. Ez hêvî me Pêşerojê de ez jî binivîsînim. Niha ji ber ku ez niha xwendinê xwe dinêrime. Erê rast e. Tu jî hez dikî helbestê? Erê. Erê. Tu wekî dîl kê gudarî dikî xêncî hemê Kobanê? Ê Yeketiya Rewşenbîrên Kantona Kobanê ez darm û derkê helbestvana gudarî dikim. Ser ronahî. Bijî. Baş. Û helbest te jî gudarî dikim. Gelek gelekî spas ser çavan. Tu niha hîn mihawela nakî binivîsînî ji ber ku xwendina te li pêş te heye. Ema pêşerojê îşallah tê binivîsînî. İnşallah. Yekî ku ji helbestê hez bike, helbestê bişopîne, guhdar bike û rokê binivîsînê jî. Bêguman. Erê. Kurmancî ne? Baş e. Kek Hemê te xwest ku narînê pêş te bidî lê va ewa meraqa wê bû val hestal ba wê hebû wê ew dixwaze yanî. Mamoste walla min ti caran ji zarê xwe re negot bê helbestê kevin yan jê hez bikin. Lê te xwe xêr jê nedî. Ne meselê min xwe xêr jê nedî na. Însan ku çi mereqa wî dabe tu bikî nekî yanî ku jê hez bikî helbest dev ji te bera nadê. Erê rast e tu dev jê berdî ewa dev ji te bera nadê. Zarê min gişkî jî kanin bixwînin û dixwînin jî. Erê her bijî her bijî ji wan re saeta wan gelekî xweş. Xence narînê wekî dîn zarokê te kurik wekî dîn. Şivîn kurik digot berê şivîn pir jî digot. Şivan e. Erê şivan e. Ew çend salî ye? Ew niha esker e di arka parastinê de. Ew bo çûkî car hebû ku ez ney hazir bûm jî şahiyan derdiket Newrozê de derdiket. Lê vê talê nexweşiyak wî re çêbû pir jî me zehmetiyak dî me nexwest helbestê bixwînê. Erê lê dîsa zanîn gişkî ne sax ket çûk bû. û derdî xwendinê de ket. Lê hema gî zanin. Yanî pir şayî hene ku ez tune bim jî zarê min kanin tê de şûnê xwe bigirin, karê xwe bikin. Bijî ê te bi xwe helbestê te. Erê. Şto te wan şto perwerde dibin li serê. Na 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 bi xwe. Min ti carî jê re negotî ne filan. Tescîla xwe heye li mal ser yani ewan e. Walla car heye mesele yanî tecîl mecîl hene. Bes îsanî ku hez dike bi xwe yanî pê dikeve ne meselê ku ez bê walla hû bibin yan filan bibin na. Yanî wê bi xwe xwe pêş de neda. Kesî destî me re bigire mamoste me re pêş de bide tune merî bi xwe xwe pêş de neda. Bêguman bêguman erê erê erê. Rast e. Belê niha destpêkê de hemê berê jî me belkî carekê gotibû her kesê ku niha li me guhdar dike ez dixwazim vê carekê dî zanibin. Te bi xwe tu çend salî bû tu qandî keça xwe bû we ça te dest bi helbestê kir? Mamoste walla bi zarlixê xwe de min ji helbestê hez dikir. Ji çîrokan hez dikir. Carekê min hifiz dikir. Niha komîtê me wêje hevalekî me Mazlûm hê em wê rê me helbestek a wî bû yanî em kê 4 5 tê de beşdar bibana. Ê carekê ku li ber min xwend carê diyan ew jî kete zakîra min ez karim helbestê wî gişkî jî bixwînim ez ji xwe bîr nakim yanî. Ez ji berê de meraqlî helbestê bûm. Lê heta ku derfetê merî ku kanibê li hizûra êbînê we bisekinê bixwînê. Ser çavê min lê hela we ser e. Belê. Destpêkê de em ê bernama xwe berî ku em herina axaftinê û kurtejiyana te li di warî helbestê de, di warî çandî de, di warî em bêjin wêjeyî de bi şekil am em bêjin bi rengekî gelemperî û giştî wê em ê niha helbestekê gudarî bikine. Tamam mamoste ez helbestekê. Bila sunayî bê. Dibe helbesta 2004 an ez ê diyarî we bikim. Ha vê helbestê wê bi rengekî hevbeş hûne bijî min her dî Na helbest a 2004 an. A 2004 ew ê 2004 an nabêje. Na ew ê çaxê tune. Mamoste hinekî Neygirtin. Rewş ştantînê bîra meran. Em ê tu neygirtin. Zanî rewş ştantînê bîrê meran. 2004 an him rengî biharê jî tê de hê, rengî Newrozê jî tê de hê. Lê em dixwazin hinekî me helbestek hazirî xwe gelek re jî kirê di pêşiyê de ez a 2004 an bixwînim ez bê belkî helbesta te gişkê vê katî çuk de. Na na mamoste bes fa hema bes navê wê were bîra min sebî helbest pir in lê a 2007 de jî a ala ku li Kerkûkê hatî hildan jî di wê de jî me bi cî kiriye bi rengekî çûçik hema hazirî xwe me jî re kiriye. Mal haziriye. Mal haziriye. Kerem. Evîn ji min girtin. Derd û kul li min hilgirtin. Bipir ji jîna giran wê ew bibê derd û kulan. Rewşa xwe hilgire, xemla xwe bigire. Xewn û xeyala min e, azadî jîna gelê min e. Bipirs evînan ji dil. Fikr û ramanên min in li vir. Ez bi xem û derd û kul dixwazim serfîraz bim li her çar parçan û heta li vir. Kurd evîndar e, bi evîneke dijwar e. Kete dilê neyar e, wê ji bingeh de bînê xar e. Kurd fêdekar e, şorişgerê li ser çiyan e. Sîng dide ê neyaran e, dev bernadê ji Kerkûk, Mihabad, ji Amed û ji Kobaniya giran e û ew ê bigê azadiya Kurdistan e. Kurdistan şîrîn e, welat rengîn e. Çiyayê bilind teyrên baz bask û qanadan li xwe dixîne û ew ên serfîraziya bilind bibîne. Havîn li min dibê zivistan, çê dibin ewrên giran. Dixwazim baran bibarin ji baranên dijwar. Berf bibarê bigê guliyê dar. Erd û ezman şîn bibê bil bil bixwînê li ser dar wê dîsa li me bibê bihar. Bihara rengîn e, gul û nêrgiz lê şîn e, keç û xortê me li hev civîn e, agirê Newrozê vê dixîne wê ewên serfîraziya bilind bibîne. Sala 2004an di firiya refê qumrî û teyran piştî xerabkirina kela faşiyan, Çêbû fidralî 75 kursî di berlemanê ji me re diman em ê bigîn azadiya Kurdistan. Her bijî, her bijî, her bijî. Em ê di 2017 de jî alê rakine û înşallah em ê nêzik jî azadiya parçe gelek parçeyê Kurdistanê jî bibîne. Ev baweriya xelkê me gişkê ye û hêviya xelkê me gişkê ye xewna bi hezar salan e ku din li ser axa xwe di bin ala xwe de em jiyan bibin û bi helbestê hemê Kobanê. Ji helbestê bêçare bê helbestvan e. Erê erê tu zanî gotineke pir xweş heye te va tiştek anî bira min. Dibê î ku devê xwe yî tije be nikane sêz bike. Yani devê xwe ku xwarin tê de hebe nikane sêz bike. Mana xwe û tê wate yanî însanî birçî ji kela dilê xwe, ji êşa janê xwe, ji êşa civaka xwe, ji derdora xwe, ji rewşa xwe dibe sazmende. Û destê te ji zêr nikarin rabin ber Xwedê biger. Nikan tu kara jî bikin. Destê er destê te ji zêr rast. Belê. Deha me Elî gotê her bijî mamoste Hemê ji te re gotê her bijî. Cim'an Xelîl Xalid Şêran gotê roj baş Kobanê roj baş stêr û mîvanê tê hêjare Ferzad Emer Îsa gotê erê erê Hemê rast e wella. Mihemed Husên gotê Sebah el xêr Kobanê û sê gul ji me re rê kirine. Xelîl Elî gotê roj baş Kobanê. Rêbaz Zîto gotê roj baş te û hevalê te re. Şukrî Ebdî Ebdî gotê roj baş Kobanê. Nadiye El Melek gotê Qerar el imtîna an tedxîn yehtac çi? Me gerek e ku me rehetî kan bê û carê bitirkîn dûre carê kevê. Îsan divê bawerî meran bi meran hebe û îsan kanê her tiştî jî bike. Wê jî gotê qerareke sarim gerek e, hudû tam û tefkîr amîq pir kûr bifikirî jî. Xweş hev berdî weke şehî mesîyar. Kaseke çayê bi cixare re gereke heta kanî bî dûre carekê Sabah el Metar el Muf'im bil Emel û Memzûc bi Esîr Arte el Raqî spas ji bo te Nadiya. Hisên Ehmed gotê Sabah el Xêr li ehl Asdîq û li Asdîqa fî Kobanî gundê Tilêjbê gotê. Diyar bavê Hero gotê Mamoste Hemê Kobanê silava me ji we re hene ji te re û Zekeriya re û ji hemûyan re hene. Serçavan. Serçavan. Diya ro hat gotê Sebah el xêr ya ehla Kobanê şû mişteqtilê gotê pîr bîra Kobanê dike xelk hemê tewacî heye. Xalid Ismaîl Ismaîl Kero Gero gotê roj baş Kobanê roj baş Kurdistan roj baş heval stêr ji tew mîvanê te re silavê xwe şîn gundê Helinca Şêrîn rê gotê Cengiz Mihemed gotê Sebah el xêr Kobanê û Arta roj baş mamoste stêr Zekirya Ji mîvanê te re tehiyê. Şahîn Remedan gotê Sebah el xêr wel saade ji te re gotê Semîra Bekir gotê Sebah el xêr Allah yib'at el xêr daîmen înşallah. Baran heye mizgîneke xweş e. Mengînê re Mewcê gotê Dem baş silav û rêz ji te û mîvanê te re. Her wiha Ferman Kobanê gotê Roj baş te û mîvanê te re. Ferzad Temer Îsa gotê Kobanya û silav û rêz ji we gîşka re. Û diyar bavê her rojê carê dî gotê roj baş ji we re jî. Her wiha Diham Elî gotê roj baş te re. Welatê ku me jê hez kirî ser vê axê her tim û tim bilind e bilind e. Em bîra deşta wê, çiyayê wê, hemû derê wê dikin. Her wiha welatê ku di pirtûkê Xwedê de ku nav hatiye ziman û her wiha ku hatiye wî bi erebî nivîsandiye. Zanî her wiha gotî ya beledî ya beledî talî gotê her kesekî ber Kobanê nekeve tine lê her kes nikane bi helbestê bîne ziman bi rastî yanî. Hene hinek bi gotinekê tînê ziman mesela em telefonekê dixwazî bigirin. Alo dem baş. Dem baş mamoste Stêr. Wey ser çavan silav û rêz kî bi me rê li kur e? Silav û rêz Mehmûd Çavşîn te re. Ser çavan kek Mehmûd ya hela wesala. Piştonê rehetî. Ser çavan tu li kur î kek Mehmûd? Wela ez li Miktelê me. Wey ser çavan Miktel ma xêro. Silav Erê silav û rêzê min ji te re hene, ji mêvanê te re hemê Kobanê re hene. Wey ser çavan ê ehla wesala. Em dengê wî dibîzin pir kêfxweş dibin, moralê me bilind dibe. Xwedê ji we razî bê saeta we. Hûn jî moralê me bilind dikin. Ne hûn bijî em tiştekî nikan. Erê em dixwazin tiştekî hevalê hemê tiştekî li ser dara birîndar li Kobanê. Aha, dara birîndar li Kobanê. Dara birîndar, ew darê ku di kolanan de kî birîndar bû niha jî şîn bûne, bar bi ser de hat. Bi xwe helbest Em dixwazin tiştekî wer li ser ew hewşa bê xwedî, ew ew gula bê hêvî. Xwe helbestek e, va nivnîşanê Va bi xwe helbestek e. Ez dixwazim yanî ew bibêje, em ne helbestvan in. Temam, temam. Ew bi xwe. Mamoste hebê xweş dike. Serçavan ew bi xwe helbestek e. Helbestvan jî ku çi ji dest were wê bike lê ku çiqas bike nikanî heqî Kobanê tiştekî pê dê. Ema li ser çêkirina Kobanê em kanin helbestekê talê bixwînin. Belê baş e. Dengê we em dibîzin pir kêfxweş dibin. Silav û rêzên min ji we re hene û ji mamoste Esmê re hene. Ser çavan kek Mehmûd bimînê di xêr û xweşiyê de sihet xweş. Û bimînin di xweşiyê de û biran baran tê pir xweş dibe. Erê erê erê. Cewê milet jî xweş dibe, cewê gel jî xweş dibe pir xweş e. Rast e bêguman bêguman rast e. Ser çavan kek Mehmûd. Em pir xweşiyê bibînin. İnşallah inşallah Xwedê tim vê moralê bide. Vê kêfxweşiyê şadîmaniyê tim têxe nav dilê me, henavê me inşallah. Hinekî em hinekî dixwazin xemgînî û bêçarî Kolanê Kobanê xerabinê Kobanê na Kerasê xemgîniyê li ser Kobanê hinekî em vê belkî di ser re em derbas bûn em naxwazin pir milet xemgîn bikin. Bi rastî name gelekî roj me re têne jî lê em nikarin bes tenê WhatsAppê em gonê em heqî wana nexwin. Sebah el xêr Arta FM Sebah el xêr Kobanê Mamoste Stêr û Hemê Kobanê ene Xelîl Mirîşk Xelîlê Mirîşka Her kes neqebê xwe dije marxê me çelo ye. Gotê ihdî selamî min Norwêcî île cemî'a şe'b el kurdî ve Rojava ve xas île Hemê Kobanê keça wî hêja ji te re şandiye silaman çînê. Telefonek dê kek Hemê. Xwedê zanê hîro ne name û ne telefon rê nade. Em nikan tu karî bikin. Elo dem baş. A ser çavan dengî te zîf tê. Çawê hevala sêr. Ser çavê min silav û rêz ya ehla wesala. Va dengê Emer bi ser. Lekin bigote dengê Emer e. Erê. Çi dorê? Emer ra bisekine dengî te zîf tê çikî rabe ser xwe. Bi Qur'ana jî sekinî de dimeşime. Ser çava kek Emer. Baran hê li Helincê baran hê. Walla baraneke xweş vê sibê ket nexwaz em vê mizgînê sêr gelî Kobanê de baraneke xweş vê sibê ket. Aferim aferim bijî. Medîne dengî we tê em daxwaza me li vir bûn bûn eşya me em dengî we bibî ke xwe bîstin bidin. Erê. Kerem ke ke. Silavê min miletî Kobanê giştî û tevayî û xaseten jî te em wê te yek tey xweş e. La ser çavê min ehla we ser te em kuştin. Te me kuşt. Û bi xatirê te. Ser çavan bimîne xêr û xweşê de kek Emer silav û rêz. Ya ehlen we sehlen ya ehla we sehlen ser çavan. Erê ji me re Helincê daxivî. Mamoste. He kerem ke. Riya Kobanê bi stirî ye, midî qîskek tê û digrî ye. Riya Kobanê bi stirî ye, midî keşkeke lewan tê û digrî ye. Min got xêr e tu digrî ye? Got bavê min danê hukmê ebedî ye. Min got ma bavê te çi kiriye? Got sîlak li diya min xistiye. Em naxwazin mafî narînê ji bibin em tirsin yanî. Tu zanî dibêjin çi ser ve keçikê te û ew ê. Çû ba hekim ke gelîkê, hekim got ez hakim im hakimekî yad im. Ez aniha kumê xwe yê sor xar kim li hêlekê badim. Salek û şeş mehan te di hefsê kim te bernadim. Berê ji te re negotê naberî qîzik û bavan ez xeber nadim. Çî şîn pê? Çî şîn pê? Erê ku hakimekî rastî ê ku ê adil bê. Erê kerem ke hûne na çi bêjine? Yekî sunayîne. Ah werê kê hûr hûr kê çawa Dest pê bike ye. Baş. Tu bû îroya li ber ava. Ewrek hat reşe tav e. Xem û xeyal bi her gav e. Mal û can we nekir çav e. Baran bariya pê re berf e. Çiya sarind xwebavê qefa. Botan warê evînê bi her gav a. Tu şîrîna dê û bav a. Evîndar bûm ez û te va. Ne tu bûyî bûk û ne ez ava. Te ez kuştim bi silava. Dil dişewitê bi dûman û delava. Bira bişewitê Êmralî û ger ava. Ji holê rakin Anadol bêbav e. Kebaniya zexel nanê xwe yî xav e. Restemê lawên zar şûrê li nav e. Ez vê cejnê li we pîroz dikim bi her saet û gava. Pîroz bê li we. Pîroz bê li we jî. Gelekî xwe spas. Tam ser rewşa me niha elam. Baran û berf û bihar. Silav. Saeta we gelekî xweş spas dikim. Bi rastî jî we hîro hinek qusurê nenêrine gavê ku hinek name ber me re derbas dibine lê hemû silavan dişîne çi Serdarê Silêman çi Basilê Dîdoy Kobanê Dihame Elî gotê her bijî mamoste Heme Hemed lê bixwe Heme Heme hem xweştir e Kobankî ye. Mistefa Ebdî jî û giyan ji te re gotê her bijî silavan dişîne her wiha Mehmûd Mihemed Elî gotê sebah el xêr Kobanî û Mihemed Hiso Kobanî gotê roj baş. Entu zîne tu Kobanê her bijî ji we re. Belê. Hûn xemla Kobanê ne. Cengiz Dawud Mislim gotê sibah li xêr e ehl Kobanê gundê Elî Şarê silav û rê ji we re Îbrahîm Îsmaîl gotê erê hemê silav ji bo te û kek Stêr Serçave Elî Muhammed gotê selamî lekum min Holanda roj baş Kobanê û gundê Ziravikê Yasir Sema gotê roj baş ji we re Silêman Mecîd gotê her bijî YPG mêrkî ya zikirê Elî Elî gotê lekum baqet min hedayîq Danîmar yanî gurze gul ji me re ji parkê Danîmarkê jî lekum ya sado صباحكم جميعا وخاص حمي كوباني صاحب كلمات جميلة وأتمنى أن تكون في اتصال مع خليل نبو أيضا صباحكم بكل خير وتفاؤل اتصال كانوا بمرة شيء بكن اتصال ما يفكر بندي هر کسی نجي عبد الله محمد جوتي سلامي لكم وقرية زرافك محمد قادر گوتي روج باش محمود دمار گوتي روج باش كاكستير لك ولديوفك والسلاف خاص يا زكريا سلاف والسلام برنالم علي وسي گوتي صباح الخير جوار راجي وسلافك خاص مفعم بأمطار الخير راسته راسته خير إن شاء الله هيرو ما مستحمي كوباني من نرويج إلى كوباني جي نرويج حتى كوباني اشترت شنو يا سرچاوان. ابراهيم صباح شاهين الخير. گوتي يا بهجي يا زكريا و بيتشي خير كري بيجي كريج مرة هروا دسا فاناديا الملكة الفن بأنواعه سواء الغناء أو الشعر أو التمثيل جيشكي هنرا بله بله. بله أو تلحين آواجي دائما يولد يولد من رحم الألم بأنواعه راستا وانا جيشكي جيشكي درد كابن باتشتانا سواء الفقر أو الاضطهاد أو الظلم أو الحرمان لا يستطيع الإنسان المفهم بالرفاهية أن يبدع في نقل صور الألم راستا یکی هانی که رفاهی دا جیان بکه چوا وینه که دیمنه که ایشی گو جانه که در خمیدانه نکانه برای دبیجه هنرمندی که جه شاجانه خود به هنرمند او هنرمنده جه شاجانه بله بله هر بیشتره هر بیشتر. هر هر یاسر سمع گوت رو عجبان و هلبستا و سونای خوانده فرزاد عمر عیسی الله الله ما احد هر صوت محمود احمد روج باش كوباني وسلاف جندي قاسميرا خالد سيدو قلت الله الله حلو كتير صباح الخير ما مستسير سلام خاص الى ما مستحمي وكتشاوي سپاس، كينغو روج آوا قلت روج باش كوباني هروها يحيى جعلي قلت روج باش تو ميوانه ترى گنده خربستان شيار كوباني روج باش گنده جهوليره حتا كوباني ج كلا برخدانه قلت قلعة المقاومة والصمود عندي باس ديدو جي قلت الله الله على سوى كلمات ج- كلمات جميلة سركتن جبوان نزار باري قلت روج باش كوباني ابراهيم شين قلت روج باش ترى هوانو فرزة تمر عيسى جوارا گنده اوينه جوارا شاندي و گنده اوينه را شاندي گنده خويا ابراهيم شين قلت هربجي سليمان مجي قلت اجمل تحيه من عفرين الى كوباني الحبيبه ابراهيم ابو ستيف صباح الخير كوباني وارتا اف ام جهاد حسن قلت روج باش ما مستستير حمي كوباني خاطر و بینه و سرکفتن جبو عزدنی کوبانه قلت روج باش بو واجي لاوانجي قلت روج باش هوالنو ولا هوال ولا تيتو ولا تيتو بله که همه تشتێکی تێ چاپکردی هەیە یعنی نا بەرهەمێن te pirin te pir tişt nivîsandine te pir tişt te tiştek tomar kiriye anha te çawa te berhemê xwe احتفاظê pê dikî çi te te çi di kompûter da di em bêje laptop da devê da di telefonan da lê şîrtê mesacelê hene lê di kur de hene Mamosta Xwedê ez tiştekî min ê resmî tune ne. Tiştê min ê nivîskî belkî 46 heft helbesta me hene ji kevin da veşartîne min Di kur de veşartine, di kur de. Cem çentekî de veşartîne. Ha, yani te nivîsandine. Em nivîsandine. baş Hema zêdeyî wa çel û tiştekî jî bîtir kuatê ez tême arta te berê jî got riya ke ticaretê rêştê çi helbestê ku min nexwandî ez dixwazim li vê derkê jî arşîfek çê bibe. Ez dixwazim قانجە em ji te re bibin erşîfe me. erê hûn Her jî- tiştê tê tê xwandin vê derê Erê. dikeve erşîfê me. erê Ji te re dîmnê. Erê ku ez mirim wê pê min re hinek derxineyê te. Tiştek nabe inşallah kes tiştek nabe na. Em hema bi azadiya Kurdistanê gihîştane jî şinda qeret û tu em kîça mirin mafkê rokê nemirin. Erê ew oza heta vir me dî Na em dixwazin hîn Hîn bibînin. bibînin. Hîn Na, bibînin. erê, em dixwazin hîn. Erê inşallah inşallah. Henim hinekî ji nifşê pêşerojê re dihêlin jî belê. Çişt nehîn em Ji narîne û hevalê narînê re em dihêlin. Ha. Belê belê rast e. Belê demek te tiştek bi rengekî fermî heta na tomar nekiriye. Ti klîp çê nekirine. Na mamosta. Çima nakî? Te hêjan e. Tiştê te hêjayê berhemê te ku berhev bikî, te çap bikî bikî dîwan û tişt ne hêjan e te bikî klîban jê re çê bikî li ser rewşa me civakî, li ser berxwedana Kobanê jî, ser destan û efsaneyên xelkê Kobanê, hemê Kobanê xwe rûçikandiye. Çima tiştekî topa ser hev nakî? Mamosta çiştê me gişkî hazir in qandî xwe jî me gî kiriye. Lê hîn em bi rengekî hîn jî xwe xizan dibînin em divê em kîça zengî bibin em karin bi vî karî bikin di helbestê de zengî bibin. Rastîn ma hunermend. Karê wî bîne Elî Tije got min 40 salî muzîk lê xist yatîk el afî karê min bû yanî rastîn va karê me tewrî mezin e. Em pê kêfxweş in yanî. Bes rastîn hinekî kêmayê me hene em servîştî heta na hîn min belkî helbestekê xwe jî bela nekiriye. Lê em kî çax çêkin jî qolayê ye. Hema merî nizanê kîjan deqê sax e jî çiştê me hane hazir narin. Narin rast e. Debî eşşi'ru darûra we leytenî a'rifu lîmaza. Helbest pêwîst e lê xwezê min zaniba çima. Rast e. Belê, kek Hemê, nameyek vê derê Rojbaş Kak Stêr û Zekeriya Rojbaş helbestvanê hêja û delal Hemê Kobanê Serdarê Esmo ji me re rê kirî şandê serçavan ji bo te cî Xalidê Sirto gotê Rojbaş te û mamosteyê hêja Hemê Kobanê re gotê navî min Şikurî ye tu gulê ez gulistan im tu havînê ez zivistan im tu biharê ez baran im Tu kewikî ez ezman im, tu şêrî ez şervan im, tu bilûrî ez şivan im, tu derdî ez derman im, tu dilê ez tu dilê ez Kurdistan im. Her bijî ji te re. Saet xweş. Ana ismî Şukrî Ehmed Mûsa mî qeretî Mênaz ve gundê wê la ji gundê Minazê ye. Ji wer roj baş gotî Arta FM roj baş mamoste Stêr û ji hevalê tê hêja re. Ser çavan. Çiwala dil ji me re şandî. Em telefonekê bigirin. Elo dem baş. Sabah الخير dem baş. Sabah nûrî we ye ser çavan. Şêr hakim. Spas dikim ser çavê me kî mere. Ha te kî qurban navê te çi til kê derê? Ehmed Hesen bavê Serdar serê. Way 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 ser çavê ji vir heta min azê. Ena zikî min reş ve telefona. Erê. Ser çavê min bavê Serdar. Ehlen bavê Serdar ser çavan. Tu li kurî li kurî nal minazeyî li gul bajêrî. Şûnê xwe deng nêz har şûnê xwe biguherê. Erê. Serkeftin be ji te û Hemed Kobanê re hevalê ser. Ser çavan. Bijî ser çavan. Hevalê Zekeriya ez pir spas dikim û silav û rêz a hemûya re. Ser çavê min silav û rêz bû te qurban. Ya ehlen ve sehlen. Xwedê ji te razî be spas. Hema hûn rehet bin em jî rehet in wella. Walla kêfê min tê îro barana û xweş e û Kobanê me rengîn bû Lê kêfê min tê şore dîn. Hazretê we giştiyan. Erê ser çavan. Sabî bavê serdêr ser çavê me re. Ez heme Kobanê spas dikim. Wey ser çavan. Te sabî ser çavê min re. Silav û rêz ji we hemûyan re. Ser çavê min bavê serdêr. Xêr û xweşî de bavê serdar. Ya hela wesela. Bavê serdar. Sabî Belê. Serdar. Te helbesta ku keçik tenî xwe dixwînî hene? Kanê bixwînî. Hene ne? Ew jî helbestê te ne. Erê. Tu kî ji me re bipejirînî em dixwazin dengî te tenê bidirikîn. Hemê deyne hîlekê. Tê bixwînî ne? Heta Zekirî xwe me dike ez ê namakê bixwînim ha. Gotê Elo sebah el xêr kêf kon şû xbar kon ana Îbrahîm Qewas silavan dişînê ji we re. Ser çavan ya ehla we sehla. Disa gotê sebah el xêr Kobanê warta FM û stêr û ecmel selam we raqî kelamên e'da cemare Kobanê wa wa ji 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 endamê gumriga Kobanê ne îla mistemîya radyo warta FM û ehelî Kobanê û ji mîvanê te hêja re stêr ena Ehmed ser çavan kek Ehmed yê ehla we sehla ji te û hemû endamê cemarikan ê gumrigê Kobanê û hemû deriyên Kobanê Mirşid Pînar silav û rêzdarî kerem ke. Dêre dilê min dêre. Dêre dilê min dêre çavê min tîr nebû ji axa Kurdistanê û bi xêr e. Heps û zindiyan çav li rê xem tine ji hawêr e. Sînga evîna min bo sînorê Tirkon Erebon Ecem ji vir hetanî Hewlêr e. Kerin reş in gayên sor li pê hev digerin dor bi dor. Dîsa dem hate dor ne poşmam im ne bi zor. Dil nabe belengaz. Hêviya xwe tim serfîraz. Şêran seri hildan, wê bişkên baskên çeqel û rûvî û goran. Hêviya me ji yanzdanê dilûvan hat jîna 20 û yekan. Em ê bigin azadiya Kurdistan. Azadiya Kurdistan. Em ê bigihin azadiya Kurdistan. Dêr e dilê min dêr e. Erê. 40 vir û 40 Hewlêr e. Lêra dengê Artayê fême. Belê. Belê kek Hemê. Tiştî vê dawê ku komkujiya bi ser Kobanê de hatî û ji berxwedana ku li Kobanê ya bê hempa şervan û xort û qîzên Kobanê û ê hemû Kurdistanê li vê derê li hember hêzeke tendure û wek DAIŞ'ê destan û efsaneyên ku wan a darxistî. Li ser vê te çawa xwe herikand, te çawa hestê xwe anî ziman, te çi berev kir, te çi bela kir? Mamoste hazirî ku ez xwe jê re dikim tu wek gotina nakî tu min dibî daleke dînê. Yanî tu dixwazî ez li ser fermaniya Kobanê dîsa bêjim. Te bûçê zanî çi pir xweş e. Tiştî ku destpêkê xwe xemgînî bê, hizn bê û talê xwe jî fereh û û kêfxweşî ye wergat be. Me got helbestê coş û Goçê em ê beyne talê te Hezretê xwe şevke hestê te biguherine. Kobanê herikê, Kobanê koçber bû, Kobanê hata rûxandin, Kobanê li her dîwarekî wê em bêjin şahidek heye ew jî pakrewanek e. Li Kobanê destan û efsanan bi rengekî pir bi hêsanî bûne navnîşanê helbestan li vê derê jî Kobanê Kobanê ye. Mamoste gelek helbest me çêkirin lê em ê li ser çêkirinê Kobanê talî de bibêjin ew ê ji te re bêjin. Dixwazî berî dibe ku telefonek ji me re tê. Telefonekê em bigirin. Elo dem baş. Dem baş hevalno. Ser çavan ehla ve sehla. Çawan rehat bi selamet. Spas. Kî me re? Ramadan te ji gundê Qirran. Ehla sehla. Ji gundê? Qirran. Qirran ser çavan kek Ramadan ya ehla ve sehla. Tu nal gundî? Erê ez ji gundê min got silavê xwe li we bidim min ê wî çi navê rewşa we çi ye. Ya ser çavan ehla ve sehla kek Ramadan. Tabii Xwedê ji we razî be, Xwedê ji we re be. İşte jî, işte jî, ehla ve sehla. Kerem ker, kek Ramadan. Bi we re me, bi we re me. A kerem ke tiştekî dixwazî ji hemê Kobanê ji keça wî Narîn. Ez silavê xwe ji wan re dişînim û ji hevalê me re Belê. û we spas dikim. Serçavê me re. Gelekî spas bû te serçavan. Serçavê me re. Kek Ramadan. Tamam, silav û rêz hevalno. Ya hela we sehla kek Ramadan bîmnî di xêr û xweşê de. Ya hela we sehla serçavan. Ya hela we sehla. Belê. Kerem ke. Hêsir ji çavê min weşiyan. Kolanê te hilweşiyan. Qurşîn di singî min de şikiyan ne qolayê te ez biterkînim. Derabin birbangî zû, zarok digirîn û dayîk li dû. Selahedîn im ne î dirû. Dîrokek ne ez ê binefsînim. Yeketiya kurdan ez ê bînim. Xwe bi cîhanê û alemê gînim lê heyfê kevin û ne ez ê hilînim. Dev bernadim ji axa xwe ye lê zilma mezin vê carê ye. Kuştina wan hebûna me ye lê serkeftin jiyana gelê me ye. Xan Mamed Xana Ewliyan e, 380 gundî te reş girê dane, derra bangîn ji bo me giyan e. Qere berkel tu navdayî. Salê derbekê belengaz qurban li ber te danî, te raba bangîna Kobanê. Mişte Nûr işkefta bûk û zavan e. Eyşe Nûr digrî û dilê lînê li ser giyan e. Gul bişkifîn pirikpirik firiyan, hinga karkir tevlê civiyan. Evîndar bûn ji vê jiyan, li wê zarok birivine himêzê diyan. Şervanê mê bi çek û rext in, evîndar in bi xelet in, lê ji pê doza xwe qet naqetin. Bûkê me wê destê xwe henekin, tîlîlî û zilxetan amade kin, lê ala kesk û sor her tim li ba kin. Dijle û Fûrat wê azad bê, Kobanî wê rêzgar bê, kevok li ezmanan şa bê, lê ala azadî her tim li ba bê. Helbestvan wê helbestê xwe binefsînin, hevok û tîpê zêrîn ji kur bînin, hostan ji Mûş û Wanê kom bikin û bicivînin, lê wê Kobanî ji berê xweştir vegerînin, vegerînin, vegerînin. Her bijî, her bijî, saet xweş. Her bijî ji te re, ser bijî. Belê, dawiya xwe wê va be ye. Lazim e tu spasiya Zekerî bikî, binê dor berî ku tu bêjî meqamî hanî ku tu dixwazî. Bi rastîn ez spasî ez pir û pir ne rastîn Zekerî ê hanî ku ku bîtir di teebê û kar dikê û filan dikê û Zekerî erê na rast e. Ew ê hanî barê giran li ser milê wî ye jî. Tu zanî roleke muzîkê pir mezin heye. Pir heye em zanin. Muzîkê sedê. Sedê erê lê pir erê erê roleke xwe mezin heye. Belê Xelîl Nîşan gotê Sebah el xêr lekum cemî'an Roj baş ji we bo we hemiyan bi kurmancî jî ezîkê bi erebî jî gotê ser çavan. Digirî li hember helbesta te hêstran dibarîne Basrê Dîdo her bijî keçê Kobanê serkeftin ji bo we. Mezlûm Dadalî Abo Riyan gotê Roj baş Kobanî û Dadalî gundê Dadalî. Mihemed Abû Dawûd gotê Kurdistan Sebah el xêr ser çavan Serdar Silêman gotê pir xweş bû. Mihemed Elî Hecî gotê Roj baş min Berlîn îla Kobanî Hebîbe bi dî ogniyete Emlaq Reşîd Sofî Ez mîvanê dilê te me Vê stranê dixwaze Mihemed Abû Dawûd gotê Sebah el xêr ser çavan Kurd Hac Îbrahîm. Selam lekum cemî'an we li duyufikum el kiram roj baş li ya zikir keçka hêje li fennanuna el mehbûb we tehiyetî lekum min Kurd diyar. Kurd nêvê xwe Kurd diyar e. Ew jî hunermendek e. Spas serçavan. Spas. Rêzanê Salhî bo. صباح المحبة سرشافان يا هلا وسهلا التقيت بالسيد حمي قبل حوالي ثلاث سنوات وترك عندي أثر وإعجاب كبير بتنسيق الكلمات وحفظها بشكل فوري رێزانê Salhî bûna li Almanya. Serçavê min helo. Ah, belê berî sê salan koça te wî li hev rasatê ye. Belê telefonekê em digirin. Elo dem baş. Dem baş, çawa yî tu baş î? Serçavan baş im. Tu jî rind bî hem ez jî rind im. Saxî Xwedê ji te razî be. A ez Egîtê Helincê me. Çito? Egîtê Helincê Egît. Egîtê Serçavê me ehla we sela Egîtê Helincê. Kurê kurê mamoste Cîhan im. Wayî serçavê me ha ha serçavan çavan. Navê xwe Egît e. Serçavan. Ku got ez Egîtê Helincê bikim gote navê te çi ye? Navê xwe Egît e serçavan. Şervanê YPG û YPC dikin. Wey serçavan kek Egît ye ehla we sehla. Saxbî Xwedê ji we razî be hevalê we jî zor spas dikim. Serçavê min. Ka ka ji mamoste Cîhan jî lazim e xwe amade bike ca te ew jî hunermendek e û bavê te Mehmûd ji me re silavan lê bike bira ew jî rokê xwe ji me re amade bikin bêne bernameyê dengê wan î xweş. Erê. Erê erê dibe serçavê min re. Ya ehla we sehla. Ya ehla we sehla. Serçavan. Baş be. Serçavê serçavê min Egîd. Ama inşallah ez bixwaze rokê werim ber berlama wê. Ew em bendê wan e derî mey vekirê serçavê min ehla we sehla kek Egîd bi xêr werî. Ya ehla we sehla. Dixwazim helbesteke çûk bêjim. Ha kerem ke lê. Ji xwe mijara helbestê îro. Dixwazim helbesteke diya xwe bêjim. Ha baş e helbesta diya xwe. Ez jî weyê bavê xwe bêjim tu bêje. Stêrk li Kurdistanê bi hev re hilatin. Yek dilberîn şivan û yek şêx wê giran e. Bo te feymanê kir şîrîn Kurdistana min. Bêje. Navê min cîhan e, welatê min Kurdistan e. Ey mamostanê giran ji bo te ez bi heyran. Ey bêraderê şêr û şêx û waz bo te qurban Wa çaxa xortekî dil birînim ji Kurdan Navê min Rêzan e welatê min Kurdistan e. Kurdistan e. Zor spas Xwedê ji te razî be. Serçavan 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 Egîd Egîd serçavan ya ehla we sehla serçavan Egîd baş kir. Me vê re para vekir em jî vê re bûne heval. Leno dengî xwe nedihat kê qut dikir. Helbesta Cigerxûna bawer dikim. Gelekî kevin e Rêzan û Cîhan digotin. Rêzan û Cîhan digotin. Lê rastîn we çaxê ku wan digotin zarlixê me bû tiştekî pir xweş bû. Şoreş çit û sekîn yan nizam. Hemê şoreş e. Ew ûdê ku lê dixistin. Ew kasêtê xwe yekê keç û xort ji Kobanê strana bi hev re bêjin. Stran bi hev re bêjin tiştekî û ew tecîlê wa stûdyoyê ku tecîl jî kirî tiştekî rastîn cuda fesîh bû yanî. Pir hezkirineke xwe di dilî me ran de girt û ti car jî ji dîlê me re narê. Gelek stranên wan jî gît balê min dane heta strana nabêjim. Ê Rêzan û Cîhan. Ê Rêzan û Cîhanê ne. Silav û rêzdarî ji bo Rêzan û ji bo xwişka Cîhan. Rokê şayek li Helincê çêbû em zorî bûn. Erê lê em firqa kanî hatin em çûn Dîlanê anîn. Tê bîra te? Erê. Erê. Osmanê Şêx Xidir Rehmetî jî wî jî gotine kirin wê çaxê. Berî ku ew dest pê bikin gotine kir. Pir tiştekî xweş bû. Belê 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 belê. Telefonekî dî em dikin. Elo dem baş. Serçavê min ehla wesela kî merê? Em Kobankî Sûrevî. Erê la qurbana te Kobanê. Tişkî dengê xwe çi bike serçav. Kerem ke. Siba ew kere mîmarê te re. Serçavê wesela te navê xwe got ece min nebîst. Mamoste Mamoste Hemê Kobanê. Erê. Serçav. Ez ê wê di hestê min de tê min nas bikê. Lava Bê azad e. va va li Murad e Murad. Murad e azad. Şit kiler hemdî La kek Murad ez ê Murad ew dê azad e. Dengê herdê no lê hevdî ma. Erê ez qurban ez dixwazim helbestekê Dengê te çira Murad dengê te xwe dibe keko. Çima? Erê Murad ez helbestekê dorobû. Hı hı. Ben dorobû. Qut dibe deng. Alo. Mamosta em dibîstin e dengê te qut dibe. Bêje bes bira. Deng Rabe serxênî rabe serxênî. Ha tamam. Dibê çi be? Nizan biya derdkevim ez jûre. Aw derkev serxên be darî dikevî. Deng dorobû. Erê. Ez. Here quncî dîn, here quncî dîn deng rana. Ez ên xwe bol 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 Alo. Alo kerem ke. Mamoste Sêr. Ha. Deng bûn. Ale, tamam jû cî meleve. Ez helbestekê ji hestê mamoste Hemdê Kobanê dixwazim. Erê. Ku kanibê bi we helbesta xwe xebetê hundir her Kobaniyekî ku li der û beran e. Ey dilê min ser qurbet e mana xwe dixwaze. Û ez di dawê de jî dixwazim tiştekî we bînê bînê diyokî di ortê te û de çêbe. Te te jî ser Kobanê xweş got. Mamoste Hemê û mamoste Sêrê Çelo wî jî ser Kobanê xweş got. Lê ez dawê de dixwazim xîtamekê bînê diyokî di ortê we her de çêbe. Ya star. Û gelekî spas bo te û bo hevkarê te Zekeriya. Her bijî spas. Û bijî Kobanê berxwedanê, bijî YPG û bijî YPG. Her bijî ji te re. Bimînî di xêra xweşê de kek were ser çavê min, ser çavê min. Gelek Ya hela selam. Kê te tişek bixwend. Mamoste ne merselê min tiştek bixwenda. Xalekî min çû rokê salekê li Efrînê zeyt yanî zeytûn berev kirin zeyt şûnê danêkî. Çend teneke dest ketin hat. Keda wî zeyt Erê hat mezatê Kobanê dev vekir miletê tehm dike Kobanê rind e lê pîs e. Qopa girt got kê bi tehmê zeytê min xelas kine. Yanî wextê min kê gî bi têlefonê herê. Gîtareka gîtare. Kê bi tehmê min xelas. Erê kevçekî jê vexe ew tehmê zeyt xelas be. Em helbesta bixwînin. Kerem Hinekî em dixwazin li ser. Disa herdî bi hev re bi ne. Wê bi herdî bi hev re tenekê bixwînin. Ferq tune. Em telefonekê bigirin heton xwe amade dikin. Elo dem baş. Elo dem baş. Wey ser çavan qurban. Stonê qurban hevala ser çavê te. Ser çavî me ehla wesele kî mere? Kemal Eynbetê. Ser çavan ehla wesele. Çavan Kemal. Ser serî me. Ser çavê me. Slavê mişte û xalê Hemra heye û keça wî ra. Ser çavê min mamoste. Kemal. Çavê te sax be. Stonê halê. Wallah sabî xwediş yanî kar kar kar. Yanî heta kînga em ê bimînin bê war. Çend car me ji te re got qandî tu kanî bi xwe tu helbestê dinivîsînî, tu bi lorê lê dixî, tu stranan dibêjî û te çî xwe dayî ber qulê wê tirtirkê motkê çi dibê ku tu werî vir vir karê tê vir karê tê. Nabe bernadin bernadin. Nabe bernadin û bi kêfî wan e te berdi bernedin. Hunermendeke. Nabe ma çî ketî wê derkê mamoste wellel ezîm helbestê ku te wêrê ji min re xwendî yanî rastîn em şagirtê te ne. Bes vê xetrê tu çi re ê na te em Kemal, Kemal. Vê sibehê ji dengê te û Zîzî Zelal. Ew hema parçekî çi ji helbestê bikin. Kane bi helbestê bi stran bêje. Kî jan helbestê bi stran bêje, stran stran. Stran milet dorme em ka vê. Helbest şer nabe, şer nabe, şer nabe. Tamam ez helbestekê dor bibêjim. Kerem ke, kerem. Demî wa pir nebim. Ey kevoka evîndar carek here ser çiya. Derbas be nava Kurdistan nava bax û ziya. Têr vexa ava zelar ji wa çem û kaniya. Bibîn çiqasa mêrxas têne kuştin bi singuyan. Her xweş bide naskirin bi mirova hemiya. Çawa faşîst û xwinmij dikevin nava gunda. Didin ber devê topa zarok û bav û diya. Dara jînê tê avdan bi xwîna wan gûriyan. Spas. Spas serçavan spas spas mamoste Kemal serçavê min sabî İnşallah nêzik em bi hev re li vê derkê mîvan min e ji xwe bîr meke vê xetrê ez bi zorê tê werî İnşallah. Silav û rêz ji we re. Tamam. Bi hev re em ê wî qandirmîş bikin em ê inşallah mîvanê xwe kine tim dibê ez ney boşim. Bi rast demê bernameyê me de demê bernameyê me de erê demê bernameyê me de ewa li ser kar e. Silav û rêzdarî ji bo wî, ji bo hemû endamên şaredariya kantona Kobanê. Welê em werine helbestê. Kerem bikin. Kesk û sûrî tu li hev hatî. Berî birbangê tu rojhilatî. Wek çemê Dicle û Fereh hatî. Şîrînî li ser ziman wek şekirê Amedê tu polatî. Çeqelên sûsiz. Rovên diz. Gurên îpsiz. Li te bûne celatî. Lê hema çiyayê bilind tu veşartî. Çiyayê Kurdan herdem bimînin serfîraz. Lê difirin qumrî û quling şehîn û baz. Ji vir heta Hesenkîf gişkî bi kutîk û beraz. Ez vê cejnê pîroz dikim li we heta digên Kurdên Qafqas. Spas. Mamoste em dest bi beseke dî bikere wextê me gî telefon. Erê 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 rast e. Mamoste rastî. Ev nober te negerege ne? Na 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 işte la nober çi gerege. Negerege. Rastî merî ku çi tê bala me ran vir de merî dibêjê em hinekî ji vir hinekî ji vir di vir de me gotê bi rê ketin me şênga. Na helbestê ku di henavê te de xwe re dikişînê dixwaze derkevê tu wê bêje lo. La bi Xwedê ku rê tu soz didî min heta sibê ranakem gîl ser digir nerdê me ez ê çi bikim ji te re. Bi rê ketim meşiyam gav bi gav. Lê ka kînga pêgêm doza bi silav. Neyar li dor min in bi her dem û gav. Li xerîbiyê me ez bi hesret im. Kula welat ji dil de pê ketim lê evînê ez hilnegirtim. Lê xerîbiya min ji bo çi ye? Gurçik û kezeb tev lê bîye lê neynûk naqetê ji pêçî ye. Li welatê xelkê nikan bikim serbilindî. Deşt û newalê min ji min bihêvî, wê çiyayê welatê min rakin barên azadî. Dostê me nîne ji xeyre çiyan li gel hev. Zinor û lat bi me re hevalatî dikin tev. Wê tekuşîna azadî bikin yeketiya Kurdistanên tev. Bihar bihara dilan e, keç û xort evîndar e. Bi zarok û pîr û kal e, em tim dimînin deyndarê axa Kurdistan e. Wilo mam ji vê jînê, kelpîç bi kelpîç li ser piştê min hilîne. Pê qesr û daîran ji xelkê re datîne, kesî negot tu Kurdê bi evîn e. Bigirin riya apê xwe. Bigirin mafê welatê xwe. Karkir mîrê jînê ye. Armanc a min û we ye. Dayika min bilêlîne karwanê azadiyê bi giranîtê ye. Her bijî ji te re. Belê belê. Belê belê. Kek kek Ezîz kek dar te silav dike. Ser çav ser çav. Silav ji bo te û ji bo mîvanê te hêja û ji bo Zekeriya û hemû xelkê Kobanê dibê dixwazim helbestekê ser min bibêjî. Ser çavê min. Çi vê bêjre? Çi dest me were bikine. Çi dest me were. Ey dilê min çi ji xwe re helbestekê ser min bêje. Min hîn negotiye yekê ser min bêje. Kek Ezîz hêja ye me tiştekî ser bêje. Spas ji te Ezîz. Ezîz rastîn yanî dengê wî xweş, muzîka wî xweş, filanek xweş yanî rastîn herê ciwan e. Gelek spasî wî dikim û hevalê wî dikim û me re li navbenda rewşenbîrê ne jî lê rastîn ew derfeta hîn çişt ne hene me kêm in dest me nakevin filan nakin lê em tim bi hêvî ne û em bi hêviyan mezin dibin di pêşverojê de em kanibin her tiştî bi hev re bikin. Û spas ji bo têlefona wî. Serçavan, serçavan. Çi dewran e ev çi dem e. Bihara gulan e bilbil bi xem e. Ney veşartî li diyaran ez aşkere me. Ney xerîb im rebenê ez î bira xwe me. Ney dûr im li pêş çavê we me. Şervanên azadî ez bi xwe me. Nayê perçiqandim xwedan rêxistin û îrade me. Gelê Kurd miletê min e serbixwe me. Li kesî ne bargiranî û te'de me. Hêsirê çavê dayîkan li arka parastin YPG û YPÇ'ê çek û cebelxane me. Saziya zimên mamoste me. Xwedan çand û pirtûk û firend li cem me. Aştiyake demokrasî bi hewce me. Ji kela dim dim re ez hoste me. Cejna Zerdeştê kal çarşem e. Lîlaşê norênî kaniya zemzem e. Dermanê hemû êş û elem e. Mezlûm Dogan Kawayê herdem e. Qetan qeyd û bend û sîstem e. Bijî Serok Apo serokê yekem e. We çi kir sixtekar no we çi kir? Mişk herî koland û bi serê xwe kir. Şûnê çavan kilkê çav kor kir. Misilmanê minafiq zilm û zor kir. Roje ji nûra hesretî Muhemed wan tarî kir. Derî zindiyanan li ciwanan vekir. Çi ku mêranî wan ji xwe bîr kir. Mizgeft û minara spî teslîme mîr kir. Agirbestê xayîn agirê xwe gur kir. 40 Mihabat û Helepçe, 40 Amûd û Diyarbekir. Qirik bûnin hevalên gur. Kar kirin li ser laşekî nemir. Bi dizî û aşkere wan li hev dikir. Fermana ciwanan bê sûc rakir. Li bihişta jiyanê bi destê zorê ew kirin mihacir. Va zaliman ne wekî Nêmrûd û Fîrewn kir. Erd sincirî ezman qir kir. Çi qemîşe mîrê min bûn weşxew rakir. Bû hezar sal wî ji xewa şîrîn hez kir. Êdî bes e siwarê şerqê seri rakir. Selaheddîn û Şêrkoyê nemir. Mîrê min bûye baz û teyrê hir. Dev bernadê ji Kurdistanê û ji halê hazir. Rêça rast û dirist li mehşerê wî gazî kir. Neqşiya rê pêştwazî kir. Istî te kişa yewrim tu di ku re bûyî kundir. Ma ne bes e her tiştek te ji xwe re bir. Çawa mal a min û ez natime hindir. Ji ber kîjan gurî tu bûye mihacir. Diya te zibêdê tu şewitand lê ka bavê te yî li kur. We çi kir sixte karno we çi kir mişk herî koland û serê xwe kir. Wey her bijî her bijî saet gelekî xweş. Tu zanî Zibêde te qala baxle diya ew kir Mustafa ta. Erê lê ma Kemal Paşa. Erê ma te nego. Kurê Zibêde bû. Erê. Ve bavê xwe naybelê ne. Ez çûme Tirkiyê wê salê. Bîna bavê te ergo sala par. Ez çûme dibistanekê. Erê. Bavê xwe stazî mektebê wê derkê. Got wela tema wextekî di Cerablûsê re bi nifûsê em derbas bûna. Ez çûme gundekî mizîv li ew jî meriyê me ne bêşaltî li wê derkê ne. Çûme cem stazî mektebê min got kurê kê? Got wela em nizanin. Lê got diyak jî re dîne. Zibêde ne. A nêv jî yomişkirê zibêde. Min got va wej kê derkê? Merî illa kurê dî. La erê bes min got wej Eyntab honî, wej Urfê honî, lê ji Edenê we honî. Deng nekir. Belê. Tu zanî Mihemedê Mistefayê Topê wî jî bernameyê tim me dişopînê gudarî dike. Gotê Sabah الخير ماموستا ستيرة هذا اليوم أرتا بنكهة كوبانية راست بكل التفاصيل. Îro rast Kobankî ye, sedî sed Kobankî ye. Kobankî em diaxivin. Erê, erê, erê. Çilo milo tine. İza توفى لدى ماموستا زكريا قلت أغنية من أغاني جيهان وريزان دبي أهديها لجميع متابعي أرتا اف ام يعني ريزان وجيهان استراني وكباكك زكريا به أو زكريا جي دبي هين دبي دبي كاسيتي مسجلة ده حالنجي راسته أري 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 وشاه حالنجي راسته بس في داري آماده تنفعلا راسته أم لازم أبي آماده بكن أم هو چه بكن إيدنا تلفوني بكن ألو دم باش. الو روج باش. يا أهلا وسهلا روج باش. كيف مرة؟ زهرة حسين بتاريا. وهي سرچاوان خوش قال كازه. حالين جاي بكي سارة لي دخل. أري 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 سرچاوان يا أهلا وسهلا. الله يسلمك دست راضي به اطلاع مزمیبان تراهنه وزدنگ آنی زلال راضی و کچاوی را و سرکفتن ازارت خوازم. صافي خوشکە من سەرکەفتن ji me diyar. سرچاوي سرچاوي سركبتن بوتجي يا أهلا وسهلا. الله يسلمك هوال سیر دگو ام چوک بون دگو دمار شوان پرور درد که صحنه ریادین کیات تجه گیری لات ده. هوا ام جی دبی دما برنامج سیر چل و دستی دبی دل نور قاسی جین دبی و اشقا مج اوین جوالات را و اوین زیده دبی. ما شاء الله بخوا هلبسوانه هلبست بيجي هر بيجي اشترى هەر بژی هەر بژی هر بيجي هر بيجي اشترى ساعت ساق خوش. بی سلام مجواد یان را هنا ملتی کوبانی الحر داره و ای حلنجه بطایبتی. سەرچاو. و جواب منی عمر را ترا شور کرد سلام مجوی را آه. جگلک هنه و مجلکی بیره کریه. بله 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 ها براز عمره سرچاوان سرچاوان يا هلا وسهلا. سرچاوه تساق بی و بیرانینا آب ما عثمان شیخ در جیانی رحمه خدا لیده او جی هندره ما جلک شویتیا. ئەرێ ئەرێ. ئەرێ کەساتەکە نیشتمان پەروەر بوو کورد پەروەر بوو ژیر و دیرۆکێک ژێهات بوو، بوو دیرۆکێک دیرۆکێک بوو. بوو ڕاستە ئەرێ ئەرێ ڕاستە بەێ خدای جوار راضی به برنامج تا گلکی خوش سپاس، سلام سپاس، مج سپاس. کردان لحمو پاکته دنه گی داره هنه. هەر بژی و از همه جی سترانه کل هلبسته که ولا سترانه که سر غریبه بیجه تما دما غریبه هنده مخاره ئەرێ غەریبی هەندرێ مە خارێتی تشتێکی سا غەریبێتی بێژێ کەک هەمە مامۆستا وەڵا ئەم شتێک کوش دەستمە دەرکردە me bêje. دکانێکە دەولەمەندە تشتێکی گوتێدا وەفر نەبێتنە هەر تشتێ gelek jî da me gotê lê tiştekî wa yanî هر me heqî wê dolu ملت pê می کوبانی هر تش جن بشار کی والله من نظام تزانی. اف تش تیوانی بامل کوبانی هنه هەبوو هەبوو تەین چی کۆبانێ دیە تزانێ خوشکا زەهرا هین هین هەمێ کۆبانێ حتا تشتێکی ژیان دکێ بیتر پێ باندۆر دەبێ و لەسەر دەنویسنێ وی پڕ غوربەت نەدەیە تم دۆر منازی کۆبانێ جارێکە وی لێ سروجێ چی سروجێ سروجێ؟ سروجێ. نەیشتە علی گۆر هەمێ ام کۆبانێ سرکفتن زمان را گیشتی خوازن سرچاوان. سرکفتن و آزادی ولات را خوازن انشالله ئەهلا وسهلا، سلام. و بمینن بخیر و خوشی دا و سلام مجگیان را همو دنگ بیز گهدار برنامه را هنه وی سرچاوی سرچاوان من سرچاوان خوشکا. خوشکا ئەهلا زەهرا وسهلا، یا ئەهلا سرچاوان، وسهلا یا ئەهلا سرچاوان. وسهلا. بمینن خیر و خوشی دا انشالله سرچاوان تیجی بینێ خێرە خۆشێدا ئەرێ کێک حەمێ ڕوکێ ئەم تە کۆچبەر بکەن نەفی بکەن دەرکەوی دەرەکێ. Mamoste dîsa ez qandî kanim di gelek cî de min li ser xerîbê nenegotî bes min şiqfê ew heqî ku ez kanibim rî hîro wa heqî ê li koçberê pê dim di gelek helbesta min gotiye. Lê hema ez wî rengî wanê ku ez bixwazim ku rast milet ez kanim heqî wan pê dime nikim. Min gişkî li ser xerîbê got. Ez kanim niha ji ser xerîbê dîsa bêjim. Ê baş e, stranê ser xerîbê yek û helbest pardon ne stran. Û û hinek dibê tiştekî romansî xelk dixwaze. Ave name gelek ji me re hatine. Di rastniyê navê xwedê naman tene bikarim. Bavê Îdrîs e, Mistefayê Îbo ye, Fethê Fethî Çetîn we navê xwe jê Muhammed Remo ye jî, Adnan Osman e jî, Xeylê Sîdo ye, Mistefayê Ehmed e, her wiha Enwerê Mehmûdî Enwer e, Mistefayê Ebû Muhammed e, Mistefa Îbo carek din nivîsnadê Mistefa Ebû Muhammed, Xelîl Sîdo û her wiha Şehîn Berazî û wana gişkî ji te re dian dikine û dibê her bijî ji te re û vana tiştekî romansî ji nêv re dixwazine. Tiştekî te hemî mo tiştekî Bîne çi mamoste yanî? Tiştekî ser evînî ji tune evînî. Mamoste xwedê hezkirinê lo hezkirinê. Ne meselê hezkirinê. Dareke ku balê nexizî tune ma va Ma ez meselê evînê ez kanim hema şûniyê de dest pê bikim herim bes wa heqê evîn helbestê xwe jî yê gerîlî qewmî girantir e, çetintir e. Zehmettir e. Lê ma meselê evînê em derda te em xwelê cêrbîn derdan mamoste derdan ji dervê ketiyo pirsê ma wa tiştekî ne. Dareke bêlê nexizî tune ne. Mamoste em ê evînî ne nizanin lê em nikan heqî wê pêk bînin. Em kanin helbestekê ya ma çiştina wanî warê balê me hema me dicekî de gotê li dûrî te me ez li xurbetê. Dîlber çawa xewka te tê. Yara min torima me tê. Deste xêr û bereketê. Rengê biharê rewşa te tê. Gula sûrî li orta cinetê. Xwedê tu dayî ji hesretê. Çîlkek ji avê qudretê. Bûka dozê û dawetê wela destê min ji te naqetê. Dijle û Furat sebî te tê. Şervan şîr ji bûy me tê. Çavê min lê ket dilê min ketê wek findekê bi şev pê ketê. Ez girtî me li xurbetê ji xwe re sebra min bi te tê. Bang û silav ne minet e. Rinda herêmê û melmeketê. Bira û pismam nakevne xizmetê. Roja mehşer û qiyametê. Ê zalim nakevne cinetê, ez girtî me li xurbetê. Hema eleweleyê xwe bi xwe kire belê ez ji bo ker jî nabim ez li vê te jî nasekinim. La hemê hemê ye bise bise. La va helbestê evînê te di Kurda veşartibû dilê min ma tu çi Mustafayê ne La va helbesta herî xweş û herî geş û va helbesteke çiqas bi watedar e çiqas bi wêne ye. La va tu zanî çi dikê ava bi qilê evîndariyê A dil û henavê evîndar re hûn pirînçek dike. O Mustafa yê me qermiç û nîçe kirine holiyekî ye. Bes ez ê ji barî kirim. Subhanallah va hûriya ji kur hatiye. Erê. Kesî nego heta niha tu li bihiştê veşartiye. Zalimê ji xeyrê xwe çelengî te ji kesî re nehîştiye. Zîncîra çiyan Dicle û Berferatî ye. Şeva reş û tarî qedera min û te ye. Lê tu bûyî berbanga sibê roja spî li min hilatiye. Dayik û bavê te bûne sebema serê te ye. Lê tu ku diherî nifira min e li pê te ye. Ocaxê te yî kor hemî sûcê dayika te ye. Sozê te dayê mêrê kûtî ye lê ez çi bikim dara evîna min timê tî ye. Dayik û bavê te naxwazin aştî ye. Daxwazî azatiya bûkê çima zaveyî girtiye, ger dinya xera bibe carê min û dîlberê dil girtiye. Her bijî, her bijî, her bijî. Carê te û dilberê dil girtiye makê xwe de here. Ma her kesekî ku bes dil girt ji vî re dinya xera bibe jî tiştekî. Li hemê em hinekî herne ku mafê û vî mafî ji xwe re ji bo keçikê jî ji bo narînê em naberkekê hene naberkekê stranekê diyarî bikin. Ji bo hemû hemû kesê ku niha li te guhdar dikin, li te temaşe dikin, ji bo wan e eqil jî. Welat azad. Te bijî. Bijî te. Umîda min î Di şevên reş û tarî de mûm û finda min î Te digo evîn dargîdîne ya nexweşin dil birîne Xewên şevan ew nabîne Dilbera min me lêz dînim dînê te me Heta hebim li benda te me Ez ê sîrê çavê te me Kar xezala min Dilbera min Kar xezala min Dilbera min. Tu mîvana min î hemîşe min bi dilsozî soz û civan. Tu mîvana min î hemîşe min bi dilsozî soz û civan. Ez şiyar bûm ji xewa şiyar dîwar tenê to nediyar to nediyar to nediyar. Rûyê yarê dumana caxrê Bûn mîvanê min, bûn mîvanê min. Vê şevê Vê şevê Dê xewn û xeyalan a dîlber umîda min î Di şevên reş û tarî de mûm û finda min î Di xewn û xeyalan de dîlber umîda min î Di şevên reş û tarî de mûm û finda min î Te digo evîn darkî tînin ya nexweşin dil birînin Xewên şevan ew nabînin Dilbera min belêz dînim dînê te min Heta hebim li benda te me Ez ê sîrê çavê te me Kar xezala min Dilbera min Kar xezala min Dilbera min. Ji dil nas kulan ji bo te dibêjim Hêsrên çavan her dem dirêjim Ji dil nas kulan ji bo te dibêjim Hêsrên çavan her dem dirêjim Tenê nama û wêna te ji mir mam Dîsa ez ketim van êş û xeman Van derd û xeman Van êş û xeman. Dest û piyan de ez nema Bêje min. Keserdarim çima Keserdarim çima Keserdarim çima Lê xewn û xeyala da dîlber Belê rastiniyê li ser WhatsAppê gelek name hatine kek hemê em nikarin hinekî mafê wan jî bixwînin yanî em tenê mafê te bigirin ew jî nabe. Belê li vê derê ji me re gotê roj baş Artayê fêm roj baş Kurdistan gotê îze min kê waniyê tu şivan perwer li kolanê bajarê Ewropa gotê bi hediye lê exê kovan min li Almanya şandêye her wiha li vê derê gotê sebah li xêr Artayê fêm û roj baş bo te û mêvanê te di sabaha nivîsandêye gotê Divê qulli bima ateytu min alwatan alam tahdir li kef min turab alwatan pençik ji axa welat ew nuqtati min alma almatar keyfe tati li huna bi yedin fariga rast nikarin ma te qet îşiga gurbetê te team nekiriye ey astara te her bijî gotî îze kene hunaka rebî fi kobanî fe ecmel werde و ecmel wuruduha Stêr û Zekeriye û Diyana û Fetah û Mizgînî û Bakula E'da Artayê Fêhm mea Hifz el Elqab ser çavan. Sebah el xêr mamoste Stêr, sebah el xêr Kobaniya Berxwedanê, sebah el xêr Lîdûfek el Akarêm, Ehmedê Mehmûd ji Munezema DCA ser çavê min kek Ehmedê Mehmûd ser çavan silav û rê ji bo te. Ji bo va peyvên tê xweşik û nazik her wiha gotê ez dibêjim roj baş. Bi navê endama pêjiyaniyê silav û rê ji Arta FM re ji helbestvanê rûniştî re ez Bozan Hisî me. Serçavan kak Bozan ya ehla we sehla. Ve ê pêjiyaniyê ve ê midiriyê til temwîn fî miqataati Kobanê silav û rêzdarî ji bo we serçavan hemû endamê we re jî. Ew ji milet muxalefet dikin kesê ku di rû nameşin. Vê derê gotê kema hebû terîqete ilqa şairûne lil şi'r ekser min kelimatiha er-rai'a ehsidahu ala hazihi en-nebra wa haza el-xeyal el-fawah bi erîc el-huzn wal-hubb Ser çavan ji te re ya Zekeriya. Ser çavan. Spas ji bo te jî ya ser bavê diyar ji Minazê. Silav û rê ji bo we hemiyan ji bo Arta Êfê û mamoste Hemê û ji keça wî re ji gundê Minaza Rengîn re û her hebin ser çavan ji bo te ya ehlen we sehlen. Ew yekî ya zîkerê gotê Rojbaş Kak Stêro Zekeriya, Rojbaş helbestvanê hêja û delal Hemê Kobanê Serdarê Esmo gotê Miz Weqtêr ya Zekeriya Serdar Esmo ya zîkerê ye serçavan ji bo wê gîşkan name li vê derê ê WhatsAppê me hinekî aniya ziman lê em ê vegerin. Kek Hemê ez dixwazim tiştekî wiha fukahî fukahî wiha Tu carekê tu şam hatî te kê mala xwe Kobanê ava bikira saeta tê kehrebê tune bû. Te çû saetê kehrebê te ji wan teleb kir. Te teqdîm kir ji bo saeta kehrebê. Hinekî we serê hevdê êşand. Tu wê wê çîroka xwe dikarî ji me re bêjî. Mamoste serçavan te hanî bîra min ez ê bêjim. Derê naxwirînim. Rastîn em niha di vê rê de jî gelek spas ji kesê xebatkarê kerebê re dikin. Lê cor niha dinêrî ku av dodikeve jî kerebe tune û ku radibe jî kerebe tune. Înşeallah ku rabe dakeve wê ji vir we kereba me hebe. Berî tu bixwînî, berî tu bixwînî darê bawer dikim wê telefoneke me hebe. Erê. Elo dem baş. Dem baş merhaba ji we re. Ya ehlen we sehlen serçavan kî me rê? Ew sikê hemo Mehmûdê Firneçî bi we rê. Serçavan. Serçavan kek Mehmûdê hele wella. Serçavê wê sax bin. Teşekur dikim bernamica we jî. Spas. Û ez silavê xwe jî li hemê dikim. Serçavê min. Selam. Serçavê te sax bin. Wî û keça xwe û miletê Kobanî tevahî gişkî re. Sax bî ser serê min. Na te nanekî dernaxlî ji hemê re bane ew hîn baştir. Walla ez ney li Kobanê kum ez jê re nanekî dernaxlî wî. Law law tu li kurî lê. Ez li Tirkiyê me li Îzmir im. Wey ser çavan ê ehla we sehla. Ez ji Îzmir de hetanî wir we teşekur dikim. Tu sax bî. Xwedê ji te razî bî. Qîza apî Hemê li ba min e. Ha êniştê. Te êniştê îlaw. Erê. Erê erê. Erê em êniştê wî ne. Û em jî em jî kêfxweş in bi we û wî em li ser bernamecê dibînin. Tu sax bî ser çavê min ehla û sehla. Û û ê dawî jî wa sazê Uskulî jî we pir teşekur dikin xurbetî bîrê me û kezebê me reş bû em dixwazin dîna vegerine welatê xwe. Erê erê erê. İnşallah. İnşallah hûn ê veger. Û dema we xweş be û silav û rêz jî bo we. Ser çavan kek Mehmûd ji ber xeta İzmirê. Ya ehla we sehla ehla we sehla. Ya la bimrê xêr û xweşê de. Erê. Kerem ke te çû saet te a xweş te got ku av radibê jî kehrebe tine ku av dadikevê jî kehrebe tine. Erê. Lê em hêvî ne ku pêşerojê de ku heger rabê û dakevê jî kereba me dora bibe. Lê careke din em gelek spasî hemû xebatkarê kerebê dikin rastîn lewandin bedew in. Yanî merî kanê bi wan re dayîn stanan bike û tên jî ku merî gotineke tenê ji wan re ji dike nebîna sîstema berê guh nedane me re. Erê wê çawa ku te çû ki saet teqdîm kir. Mamoste min çû xweyîna xwe çê kirin li Şam dişixulim werşa me ez hatim fikrê me bê ez herim saetê qedim bikim û bînim dar dakim li oskê herme. Erê. Min çû wela perê xwe dan filan kir saet qediman wesl dane min min got de meş ji min re siwar kin. Keniye guhere di me hedî were ma mişterê boş in. La min got ne got la min got ez kê herime Şam ez kê xwe bendê we û di me hedî dim na saet cem tune got tune. Min got ka midûr got here cem midûr xurfê fê han. Erê. Ez çûm rehma Xwedê lê bê Mihemed Kemrê ji Til Xezalê bû ew jî midîr bû. Lê tu nasî tiştek nayîn me hev nas nedikir jî. Ez çûme cem merheba ji te re got elo selam. Min got saetek xwe miqedim kir ji min re dibê here di mehe dî were. Got erê here di mehe dî were ma çi bê? Min got ez xortekî karkir im. Got ê çi bê tî kar kirî? Min got ez xortekî karkir im. Bi ez xortekî karkir im bi vî halî ney bawer im. Çiqas ez dibêjim hûn ker in lê ez ji dozê xwe nagerim. Hêviyake min heye, biçûk e ne mezin e saeteke kerebe ye. Ger tu midî ez ê te spas bikim ji dilê xwe ye. Ger tu nedî min ez ê bibêm helbesta xwe ye. Wanî li min hêrî guhere sibe da. Ez riya din vegeriyame cem mîvana xwe jî hebûn. Min kerta xwe çekre pêşî min got dîsa vegeriyam li cem te. Ger tu soz nedî min ez ê bibêm helbesta xwe. Ger tu soz midî ez naxwazim saeta Îranî û Sînî bê. Yan ji wezara dîfaa û yan Ewropî bê. Sebî hêdî bizivirê û pir e qewetlî bê. Ger tu soz nedî min ez ê vegerim li mala xwe ye. Bistînim çireke xwe yê çarnimre ye. Min negerege minetê tê bira sebî deqe deqe ser min de qut nebe ye. Rabû destî min girt tema dil xwest. Erê dil xwest. Kilît li xizî li qîpi xist ê jûr de saetin heta jêr. Wala got got kîjan ê dixwazî yeke Ewropî hanî hat û bana yekî î ku siwar dike jî yekî ereb jî got here ji mamosta re siwar ke peroyî jê mestîn were. Saeta erê wala saeta Binê xelk mana xwe mêrikî mizwaq bê. Helbesta saet day. Rişwata herî mezin ji bo wî helbesta te bê. Mamoste rastîn min rastîn yanî ji min bê ku ez gotinê adê jê re dibêjim. Lê na yekî dê got te çi şi'r me pere û newere ji wî şi'rî ez kê çi bikim. Ku şi'ra nê min xwarindin nabe. Rast e rast e. Na na rehma Xwedê lê bê mêrik. Yanî karê me meşand. Bijî ji te re. Ma kê milet va helbestan ji kê derê nûre ku saetan gişkî yanî ji wan bistînê ji wê çoyê pere deng dikirin. Lê mêrik şansê te rê xwedî hesdar erê xwedî hesdar û mêrik ji min re çêkir. Erê rast e. Wan bîvîne vana jî gî bi rengî wî bin rastîn jî mamoste Fehed îsanekî Bijî ji teqsîr nake. Gor ku qandî ji dest derdikeve ji me re. Hemû endamê elektrîkê kantona Kobanê ê beşî wa vê saeta giyan xweş. Lê ku her kesî ji te ku dadikeve ji te ne ku radibe ji te ne. Em bi hêvî ne Yanî vê kesek nizane rast e. Kerebe milet tim çavê xwe li wê teqê we xwe nane. Dibê wela av di teqan re derbas bibe. Av bilind bûye lê va çira kerebe tim û tim neye. Tenê Lê milet jî hinekî gazin jan dike dibê çel û heftan didine Mimecê û çel û nehan didine Cezîrê û me û Sirînê Hisî me û Sirînê 15 ne. Mana xwe kê heft û nîv dest mekevine. Milet tu hesab. Va jî ye. Ya milet zanê ma nizane. Tiştekî nizan bê tune ne. Erê. Dibê jî ku pirsgirêkê wek Zekerî dibê em goreyê min bihîstê bê pirsgirêk ji bo sedê te bigê. Erê erê erê. İnşallah nêzik pêşerojê de wê heta elefa bişon dibe kave berdin. Kave berdin de dext li derî hon dibe sedê dibe. Wê niha İnşallah ew jî rêzgar bibe wê kerebe ser rast. Em ji Daeş û hevbend hevbendê wan xelas bin inşallah. Bes min mizgîneke xêrê bihîst. Bê di hindir vê Mihetê me stasyonê elektrîkê ji dibêjin mihetê kerbê de miheteke dîne nûjen hedîs çêdikine ku pênce mêgî hembêz bike komanê kane gişkî ronahî bike ser erd û bin erdî komanê gişkî bike erebe be înşellah Xwedê bike jî înşellah werbe em bawerê me heye. Belê Adnan Kobanê gotê her bijî hevalno xeylê sîdo gotê Murad bê hacê hebe dîr balek stêr dibê lê Îsa wî şer elêk bê ser te jî helbestekê çêkê. Berê çêke. Tema ser midî kerevê çêkirî. Her wiha ez şervanê min sî ji we re gotê roj baş û Şêrzad got ji we re gotê. Şêrzad Şêxo gotê roj baş Kobanê ji bo te mîvanê te Gogo Goban gotê sibah bi xêr Kobanê Fethê Mehmûdê Mislim gotê roj baş Hogir Elî gotê. Roj baş te re gelekî spas ji bo we. Ev jiyana jiyana me gişkan e. Gelek zor e gotê. Gelek zor e rast e. Ezzedînê Kobanê gotê kul saa ve ezkuru itabike ve kul kelime rehamekallahu teala. Qêzar serê te gotê. Ev gotê. Mehmûdê Kob ser Oskilê ser Oskilê rehmetî ve strana wî Zekerî kirêkê. Ha strana wî kirêkê em ê Xweda te rehma xwe şa bike. Oskilê çû lê stran û awazê xwe her tim dara her tim jîndar di dilê me de erê. Nîzarê Barî gotê Allah yirhemek mamoste Siyamend. Belê. Hogir Elî jî warga cî hêsran ser dibarînê Ziyadê Kobanê gotê Allah yirhemo Mihemedê Kobanê gotê erê wella. Her wiha Mihemed Oso û Jan û Osman û Delîl Kobanê, Hogir Elî. Gen gotê rehma Xwedê lê bê jî her bijî ji we re. Belê. Belê em ê vegerin disa hinekî li ser ewa te dixwazim zanibim. Na pêşerojê de te çi li pêş xwe? Na proje hemê Kobanê çi ye? Ana di warê helbestê de çi proje li pêş te hene? Kê tu dîwaneke xwe çap bikî? Tu çi çalakî tê wekî din em bêjin ê wêjeyî hene, ê helbestî hene çi dikî tu niha? Wala mamoste em di komîteyê wêje de jî kar dikin, endamê rewşenbîran e jî. Em dixwazin yanî wextê ku di komîteyê de kar dikim him ji bo ciwanan dibê nêftêdan jî lêxistinê çêtir e. Em ser helbestê hev jî disekinin kî ku çi çi dike û çi nake jî em li ser disekinin. Yek gotinê hane merî tim dixwaze pêşkeve di helbestê de. Yanî tiştê ku li pêş min ez dibêm belkî ez qandî kanibim ez helbestê binivîsînme ku rokê derfetek jî çêbû. Bira dîwanek di du sê bi hev re jî li pê hev derkeve. Erê. Bes heman bi cimlê derxe. Bira bi cimlê derxe. Ma çi mişkil hîn em xizanin tê da. Walla baştir dibe falan. Bes ema derfet hene. Yani yeketiya wê rewşenbîran bi xwe derfetên wan hene, pirtûkan çap dikin, destê xwe dirêjin. Mamoste walla di işte di komîtê wêje de em neh endam kitab yanî pirtûkeke me çê çap kirinê. Herekî çar helbest, pênc helbest û du helbest me ji tê de ne. Hîn venegeriyayê. Yanî lazim e karî me her şeş mehan derbekê pirtûkeke me derkevê. Lê hîn kêmayî tiştê me pir in. Yanî rastîn em hîn di bajarî Kobanê de yanî sazî, komîte û rewşenbîr û çandê hîn em ne girêdayî hev din e. Yanî tu dinêrî şayak çêdibe dibî wela karê welce me tune ne. We çira mehekê berê xeber nedayî me. Rastîn jî ne li ser min, ji min re derfet li gî derê hê. Bes hema her kesek însan gî nikane vî karî bike ku xwe xwe pêş de bide. Dibê ku merî yanî hinekî mecalek hebe ku her kes kanibe karî xwe bike. Yanî hîn heta na li cem me ew tune ne. Yanî cihaz tabe tune ne ku kanibe çap bike. Hîn stûdyo tune ku merî kanibe tune. Esas yekî li vê derê çê. Hîn mesela stûdyo tune ku merî kanibe karek bike. Yanî hîn ku şayeke me çê dibe em darin cihazekî bi kirî digirin tînin tên. Yan mîtoreke kerebê em cem dostan kirî tînin tên. Yanî hîn em maleke xizan in. İnşallah pêşerojê de İnşallah hûn dewlemend bibin. Meraq meke inşallah xêr hûn dewlemend. Ê min ku ez bibim nebim ez ê karê xwe li mala xwe bikim. Ji min re Berê ji te kiriye. Berê ji min kiriye. Wexta ku min kir min dirî kesî re nedikir. Lê em dixwazin karekî dewlemend. Ewana li ser te terh dikin ji te re dibêjin em ji te re tiştekî çap bikin yanî. Na mamoste hîn tiştek tune. Gotin û kirinê ne hesab e. Û rastîn belkî ku ji min re bibêjin jî ez nekim jî. Çima nekî? He bira tu jê re bak di du yek pêş min de here min ê ka çi kar e. Bîna meselaya xwe lavê qelewan. Bes min ê tu çi hesabî dikî xêr. Erê min ê ka çi heye. Û rastîn heta çar helbesta xwe jî min di vê pirtûkê de ku min şandin ê hona wanî qermiçandî bûn. Ê kevin bûn, ê mirî bûn. Ez ku ku bes tijêrbê min çi ye? Ez bînim ka kê pirtûkê çi derkeve. Eceb çap bibe lê nebe. Ya rastiya ke bûye jî her kesek karekî xwe dike pê difikirê çi karî bike. Te yê balî şandine yê hona balî. Rastî ne. Tijêrbê tijêrbê. Bivîsne be bixe her. Na na rastiya ke kuwatê wê temam kiça ku derket hat. Em kanin bi rast dest pê bikin karê xwe bikin. Bêguman bêguman em jî hêvîdar in. Belê em ana her helbestê wê hîn î sûnayî yanî bi hev re bixwînin hene. Hene. Em her nebe em dixwazin dengî keçikê jî bibîsin do. Tamam. Kerem kir. Çiştî bi serî me de hatî çi sedem e? Lê ez firar û sirgûn û qaçaxê te me. Talana min çû li dû siwaran ez peyade me. Gejgela min qîxasiz be tu ku da herî el dû te me. Bi şev û rojê ranazêm te diparêzim û herdem e. Min rakirê barê Romê con Tirkon Erebon Ecem e. 73 ferman li min rabûn. Lê hîn ez heme. Dev ji te bernadim. Lê ez kilê çavî te me. Evîna tê xopan. Riya tê dijwar. Bi tuk û bi kelem e. Ez rêwiyake birîndar im dixtor û hekîm bi hewce me. Qebaxê çavê min bûne ger av behr û çem e. Her roj ez belengaz im ji her kesî ve ez temaşe me. Ne ji gawir û ne ji misilman kes nabêje çi diqewime. Ji mafê merovan ez her mehrûm im qedexe me. Her cejneke Newrozê. Her cejneke azadî. Kerasekî rengîn li bejna yara xwe me. Hesreta azadî ji çavê min were kil û melhem e. Kurd im û ji Kurdistanê bi xwe me, dem e yara min dem e. Dem e yara min dem e. Belê gelek spas gelekî te helbestê hana ku niha te dest pê kirî te dinivîsînî û te hîn neqedandî hene. Mamoste zote pirsgirêk gê di wir dê. Erê. Carê helbestekê ku merî dest pê dike yanî hinek merî govekê dorî û li pêş meran dibê sûr û beden çê dibê merî nikanê derbas kê. Merî wê terkînê helbestekê di di siyan çê dikî ew serrast nabê. Hinek hene ase dimînin. Yanî yek ji we helbestan yek me gotiye dem hatiye tevdem rabe gel û kîne em Kurd im ji hêza restem herne pêş û herdem. Te ku şerê li herdem dawiya ereb û ecem pak rewan û şehîd im me temam nekiriye. Yanî yekê dinê me gotî cî warê min Kurdistan e, diya dergûşa şaristan e, deşt û çiya bi daristan e, her havîn û zivistan e, jîn di bin bax û bîstan e, çand û huner li dibistan e. Me wê jî temam nekirî. Yanî em ber bi wî porçê winî kevin bira wextê me bîna zeyta xolo nerî. Tişt teneke boş be. Pir in. Teneke boş be. Rast e. Belê em e na her ne helbestekê heta na vana ne helbestin vana gişkê kurte helbestin yanî helbestê kirin tu vana helbest na nahesibînî vana gişkê nolê ku gêrmî tirşikê tu deynî vana ji gişkê di ber re sanek tirpe yek pîvaza yek ew nizan em kine ene sinî gêrmî sinî gêrmî sinî gêrmî em dest bi fermana bikin kîjanê bikin dîsa çedim bikî dixwazî telefonê çi digerê Em wexta xwe dinêrin. Ha, got bêje, bêje me hîro. Mamoste ez ê bixwînim. Me mafê feteh xwar, me got hîro beşê nûçeyan jî. Ji bo ku em ji te xelas bin tirsin te helbestekê li ser me çêkî. Ez ê bixwînim. Em me me bername hinekî dirêj kir, em heta hîn hîn rib saetekî di cî bi te re herne. Erê. Ez ê vê bixwînim vo jî nê dirêj e, lê piştî wê ku tu bixwazî em bikanibin nê dirêj bixwînin. A tewr sêri de min xwend evîn ji min girtin. 2014. Va 2017 bûm evîndar. Bûm evîndar. Em e rakin bar. Dil neyşikestî ye. Lê sewda rawestiyayî ye. Hêviya me gelgî ye. Lê serkeftin ji me re tim bi hêvî ye. Lê wê heta kengî wa bê, Kurd bi nasnamakê ava bê. Sînor li ser rê me rabê, lê wê neyar bi çi şa bê. Berf bariya zerzûr rabû, şalol û bilbil tev pê şabû. Lê bihara xwe bihabû. Bi evîna xwe gelek şa bû. Narinc û tirinc ji vê jînê. Zer bûye ji evînê. Dil bi gazincan nagazînê. Hêviya me ew pêrgînê. Roja me hilatî ye. Bi evînê ew patî ye. Sozyalîsmî katmayî ye. Lê demokrasî biratî ye. Ala xwe em li Kerkûkê rakin. Çerxa cîhanê şakin. Bi demokratiyê bang kin şerq û xerbê li xwe rakin. Her bijî va vê dawê te nivîsandiye. Erê, hema. Erê. Tu zanî di helwest helbestê de tiştê ku mirov berve xwe kaş dike bi ser xwe de dibişînê Him peyvê şatîk û bedew û nazdar û xweşik in, him jî wêneyên hane ku ku bi hêsanî têne naskirin, têne xwendin, têne dîtin, wêneyê wan va jî ba te peyda dibin saeta te xweş. Spas dikim. Gelo ez ney dîn im û ney har im. Li cîhanê dareke kevnar im. Şên bûm ji ax û rabûm li dar im. Pir bawer im, kesk û zer im. Bejna zirav, dar fener im. Ji koka xwe de ez ney har im. Ez bilbilê xemgîn û bêzar im. Evîndara gula îstîxar im. Şewitandim bi germ û havînê bi şewat û ar im. Bi hesreta ava Feratê sar im. Bi heyrana axa xwe me hezar car im. Riya min dûr e giranbar im. Ez xwedan ax û av û ar im. Tobedarê Xaliqê Cebar im. Li ber rehma Xwedê em piştxar in. Ne Hemzeyê pêlewan fermandar im. Restemê lawên zor kurên zerdeyştên kal im. Li cîhanê ma ez me'r im bêcî û bêwar im. Çeqel û rovên bêbext li dorê min hawar in. Ez neydîn im wellehî neyar im. Neyar im. Belê tu zanî kek Hemê niha li vê derê gelek name ji me re têne em mafê wana dixwine ji ber ku em ser re derbas dibine jî. Em car caran navî wan tenê tîn têne ziman jî wek Sîdarê Kobanê, Jan Bekir jî, Hogir Elî jî, Ziyad Beyrem jî. Silama ji Holanda Ziyad ji te re çîne ji Holanda heta Kobanê jî Hemûdê Hebeş gotî her bijî Ziyadê Beyrem jî û spas ji va gotinê tê xwe şikira jî Ebdo Hesen jî gotî pir baş bû Şêrzad Şêxo jî Mistefa Hosto jî Hisênê Mihemed Mihemed Wî jî ji me re gotê Sebah el xêr Kobanê û Efrîn tehîye lî diyûfek el kîram bidne şer an Efrîn el hebîbe lew semehet gotê. Sa Efrîn qey te dişe negotin. Ez karim bêjim. Hîdre. Bes em naxwazin wextê bibin wext qediya. Em naxwazin qamiş tê bixe. Na na em naxwazin. Diya Ebûdê gotê kelam cemîl mamosta Allah yidîmek. Mamoste. Erê Ronî Can Hemî jî gotê bijî ji we re jî her wiha Mehmûd Mehmûd Cimo gotê silav ji Arta FM re ji mîvanê we re raî kelam cemîl xaseten ji va ji vî emrî hanî biçûk re yeke çik dibêje etemenne en tenzil eşşer ala Google wel YouTube dibê ez dixwazim bi seraha va şera dakeve ser YouTube ser Googleê belê dibê wetê û sinayî dibêjin pir xweş e bi hev dirin belê em tiştekî dinî sunayî heye lê we xelas Na mamoste hene bes em ez ê tenê bêjim. Tê tenê bêjî. Êdina em bir awa rawestê bes wek min te guhdar bikê jî. Erê em naxwazin wextê we jî zêde tadayî çêkin. Ji ber sebî em her car mîvan bin. Em carekê de pir binî ferê ew Na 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 erê erê welga tu hal bike xwe me şîrîn bike ku ji bo em bîre te jî bikin. Tu carekê de me têr bikî pêra zehmet e yanî hinekî tê de bê nûlê min ser salan derê xweş te xwe dikin. Wergot bes hemê ku bin heyva min çiqê ka xwe ber boyî texim xwedê çar bername tê kanal. Em konin konin. Ma hesaba kiriye. Wa pir ez laqo bikim kanim mese beşî nûçeyên ê feteh tê de laqo bike. Bes beşî xwe dî em nikam laqo bikim. Nabê mamoste nabê. Erê erê erê. Mafê her kesî ye. Ser çavan. De ka tê îcar çi bêjiye? Di dawî de yanî. Na na bêje. Kerem ke. Tamam em çi bêjin. Ew tim li wextê digirî te. Metirse bêje bêje. 40 bat heye bêje. Kin û dirêj bêje. Çişnet bala min de bûn lê hema ji bala min çûn em ka çi di vê derkê de bêjin. Belê ez jî wê WhatsAppê binêrim heta yê têne balê te ka binê WhatsAppê li vê derê ji me re çi name hatine derxim binêrim. Erê. Sûgo mekê biteqê metirsine go gugum metirsine. Bitti. Hê. Belê telefoneke me bigire. Alo dem baş. Dem baş. Ya ehla ve sehla kî mere? Mamoste Xelîl Can zere. Wey ser çavan kek Xelîl Can silav û rêz. Çavê mamoste sir. Ser çavê me kek Xelîl Can hunermendê hêja û delal. Sabi xudê. Wala silava. Em li cem mamoste baz rûniştine. Wey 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 silav aleyke. Em beşdarî bernama wê xweş bibin. Wey ser çavan silav û rêz. Em xwedê te silav dikin. Silavê me ji bo wî û bernama wê hane xweş û zengîn. Ser çavan elo selam. Daxwaziyeke me ji mîvanê te heye. Eger mîvanê konê me re biaxife. Bêje mamoste bêje. Te ra me. Tu çawan î? Saxbî Xwedê ji te rez bê mamoste. Mamoste eger em helbesteke wayê ji dilekî germ li ser Kobanê ji hestên te tu bi diyarî me û temaşevanên me hêja bikî. Serçav mamoste. Tamam ez diyarî we bikim mamoste. Helbesta helbesta niha ku bixwîne diyarî wê jî û silavan li hunermend Baske bijî şite wî re. Silavê me jî ji bo Arta FM û ji bo mîvanê te û ji bo bernama wê herî zengîn û xweş. Serçavan spas ji bo we, ji bo dengê we, bo têlefûna we. Belê, serçavan. Belê, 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 serçavan. Belê hunermend in, karkir in, cotkar in, helbestvan in, nivîskar in, her kes li me guhdar dike, bijîşk in. Diyarî tiştekî anî wiha diyarî ji bo xelkê. Tamam ez ê dîsa li ser xemgînî û fermaniya Kobanê bêjim. Wê her kesek. Ya sebir go halê me var çi kirim. Em telefonê bigirin. Alo dem baş. Alo. Dem baş. Dem baş ser çavan. Stol rahatî hevalê. Xwedê te razî be spas dikim kî me rê? Sêra. Erê. Dewrêşê Bûzikê Minazê. Wey ser çavan kek Dewrêşo, Dewrêşê Evdî. Serçavê te saxbin. Helo sela bavê Hemûdê. Mamoste xwasetê ser xwe Xêr. Û çito? Îro îro kê Hemûdê li Danimark bizewicê. Te hinek jê re bistînî helbete gel ser bêjî. Kurê te. Ser çavan erê erê. Xwedê xêrlî bike û pêrûz be înşallah. Sed carî pêrûz be, bi hevde şad bibin, bextewar bibin. Yanî tim û tim em dixwazin axbeta li keç û xortê dîn bin jî. Gişkiyan bê. Heme pê gîne înşallah dibe. Va halê dinê ye, va halê dinê ye. Dûnê xemgîn bûn, îro hinek kêfxweş in. Rast e. Te û mîvanê te silav dikin. Ser çavan elo sela bavê Hemûdê selamet. Silavekê jê re bişînê bine helbestekê dibêjî. Serçava ne berê jî ew ên ew helbesta li ser tê çêkirin ew jî qîza me tê xwest min jî got li dûrî te me li xurbetê dîl ber çawa xwe ka te tê. Ew jî dîsa li ser xurbetê û qîza me tê bû lê dîsa jî derfet hebe em ê bêjin elo sela bavê Hemûdê. Diyarî wan dikin û hemû kesê me dibîsin wan silav dikin. Serçavê me re aleykum selam elo sela. Belê kerem ke. Dîsa li me ferman e. Li ser Kobanê agir bi mij dûman e. Germa payîzê tê axîna birîndaran, hawara pîr û kalan û koçberên xizan e. Dê dergûş davêjê kur li kulek nasekinê, namûs nema bûye pergende û erzan e. Bûs û leylan e tê qîreqîrê zarokan. Were me hev kaşkin li ser dehfê kergezûk û gezan e. Li dû me dijminên misilmanên hov û berî me li neyarê bav û kalan xwedî kîn û dozan e. Li serî me agir û binî nigê me manî her çar dîwarên Kobanên du deriziyan e. Leşker dikeniyan û digotin. Derbas bin, van ne de'w û dozê namûsê qîzan e. Derbas bine kampê, cihê aramî û ewlekarî, kole û koledarî, deşta Sirûcê cihê henar û gozan e. Zarokan bi destên tezî û bi lingên xas têlên sînor didane ber gezan e û sloganan davêjin Bijî berxwedana Kobanê û berxwedana her du hêzan e. Gelên xwişk û biran li hev vegerin merivin ez im hozan. Kobanî me kaniya kurdan ne kaniya misilmanê minafiq e nezan. Gorna xayîn û neyar û çetan im ne ordiya terorîst û dizan. Xilata zêrîn im. Li ser eniya keç û xortan û her du hêzan berdêlgiran im, qalan xwîn im, YPK û YPÇ me naheye erzan. Kobanî warê egîtan kela berxwedanê cî kutîk û berazan hey çete, hey çilûk. Tu ji ku va darê û ji ku va tê hêza te ndere û nezan. Te ji bîr kir sama hefadê gulîsorê berazan. Kobanî hêlûna qere îlan me'rê reş di çî de diherikîn bûne xizan. Argûn di argûnan de bê ar namînin bi sal û zeman. Kobanî ne bê xwedî û bê kes e hey xwedên xûnan erzan. Pişt merge me çalik van im. Qilçixê çavê dijmin û neyaran im dev bernadim ji axa Kurdistan. Bala nifirê hevpeyman di ser Kobanî re dizîvîra bînê refê quling û qazan. Netewperestê xûnmij biçin Kobanê cineta çeresan. Zozanên şûr û xwedê kênan têrêca rojê werne min û va qerezan. Xewn û xeyalê we pêk çûn, ne wekî berê hûn talan kin Besrawê û Bozan. Ez im xwedê felsefa giran a rêzan û rêzdar. Torinê Şêx Seîd Qadî Mihemed û Berzan. Şervanê vîna azad im Sadiq û Şîlan û Fîraz. Bicî Kobaniya şehîd û serfîrazan. Bikujin çetan, bikujin çetan gur û sîstema li pê dizan. Wey ser çavê min silav û rêj bû te saet xweş destê te sax. Bi rastî te agir bi dilê me xist û gelek kesê ku li me beşdar bûne biborin. Bêhna sobê û vê dumanê bi rastinî. Tesîrê min dike hin dilwan nake te mez herotê da me. Rastî dina hesasî min ra çêkirê wala. Tesîr dilwan dilwan. Erê mamoste. Belê mamoste û xwe keça hêja û delal narîn saeta we gelekî xweş. Ez gelekî we spas dikim. Ji we têr nabin bername jî yek du du sê têra we nakin ev ê zanim. Bernameke taybet bi narînê xwe gerek. Gulîka pêşerojê gulîka bihara pêşeroja gelê Kurd e. Ji bo wê jî em serkeftinê dixwazin. Înşallah wê ew jî bibe helbestvaneke hêja û delal wek bavê xwe deng û awazê wê em e guhdar bikine ji hestê wê. Û ji bo te jî kek hemê Xwedê emrekî dirêj bi te dê tu tim wanî biherikî. Kaniya ke zelalî xweş jî tu diherikî jî. Wela tu sax bî mamoste. Erê. Herikandina ava ku tê jî pê zeviyê hunera me, çanda me pê şîn dibê û geş dibê û xweş dibê. Şîlanan ava dike. Saeta we gelek xweş spas dikim. Erê. Ji bo her kesî û ji bo her kesî ku li me temaşe û guhdar kir. Carek dî lêborîna xwe dixwazim tu şorê dikê bi rastî. Kesê ku name ji me re şandinê jî dibê hinek name jî me nexwendin ber çavan re derbas nekirin. Gelek name têne hestê xwe tîn têne ziman e û ecabê xwe dibêjine yanî tişt pir ji vê ew ê we hez kirine û û silavan dişînin û ji we re dibê her bijî Hogir jî, Rûnîcan jî, Sîdarê Kobanê jî, Hemûdê jî, Mihemed Sîdo Bozo jî gişkî Pir diecibîne dibê pir xweş bû û silama ji we re dişîne heta diya Zeredeşî. Belê. Ji bo we carekî din spas dikim vê wexta ku we ji me re veqetandî saeta we gelekî xweş û em ê hîn û hîn jî soz didin ku we bikine mîvanê xwe ger tiştî nih çê bibin jî disa hûn e mîvanê me bine jî û dabê de dixwazî tiştek bijî gotin ba wê. Na serçavan mamoste ez spasiyê Qena Arta dikim spasiyê we dikim ku hûn derfetê didine her kesî û ez bi hêvî me her kesekî ku di helbestê xeber didê, di çand û hunerê xeber didê bi xwe li xwe xwedî derkevê. Berê ji min gotî û ez niha jî bêjim ez ê pêşerojê jî bêjim. Kesekî yanî sînora li pêş me re datînin, kesekî destî me re bigirê tune. Em bi hêvî ne her kesek li xwe derkevê, li axa xwe xwedî derkevê, li welatê xwe xwedî derkevê û li Kurd û Kurdistanê û li Rada Arta jî xwedî derkevê. Spas ji bo. Siheta te gelek xweş. Tu çi dibêjî Narîn? Ez dibêm spas ku derfet Arta FM da me û ez hêvî me ku em car din jî werin. Înşallah Arta FM milkê vî gelî ye di xizmetî we de jî bi vê armancê em li ser vê ekranê tev digerine bi rastî armanca me va ye tiştekî jî pêşkêş bikin ji bo têkevê xizmeta vî gelî yanî em jî anca bi va rêbazeke xizmetê derfeteke kar e. Ji bo xizmeta gelê xwe em bikin. Belê hêvîdar im li goreyê guhdar û temaşevanê me jî bername çûbê jî wana jî pê kêfxweş û mendahoş bibin. Careke din ji bo beş beşdarbûnê xwedê telefonan ê name ji me re şandî û kes li me guhdar û temaşe dike silav û rêz ji bo we bimîne di xêr û xweşê de ta bernameyeke din. Dîsa ez mam bi serê xwe Dûyî temel xerîbiyê Fikr û reman bi min re nema Ez helandim xerîbiyê Dîsa ez mam bi serê xwe Dûrî temel xerîbiyê Fikr û reman bi min re nema. Ez helandim xerîbiyê. Xwişk û bira dost û heval Bi hesreta yara delal Roj li min bûne hezar sal. Ez helandim xerîbiyê. Roj li min bûne hezaristan Te ez helandim xerîbîm. Pir nexweşim xerîbiyê Kes tune ye li ber serê min Çav digerînim li xwişk û biram Bê feyde ye dûr in ji min. Pir nexweşim li xerîbiyê Kes tune ye li ber serê min. Çav digerînim li xwişk û biram. Bê feyde ye dûr in ji min. Xwişk û bira dost û heval Bi hesreta yara delal Roj li min bûne hezarisal Ez helandim xerîbî Xwişk û bira dost û heval Bi hesreta yara delal Roj li min bûne hezarisal Ez helandim xerîbî. Keçên ciwan xortên bedew Teqetandin ji dê û bavan Hin winda bûn hin jê mirin Tu sedemî xerîbiyê. Keçên ciwan xortên bedew Teqetandin ji dê û bavan Hin winda bûn hin jî mirin Tu sedemê xerîbiyê. Xwişk û bira dost û heval Bi hesreta yara delal Roj li min bûne hezarisal Ez helandin xerîbiyê Xwişk û bira dost û heval Bi hesreta yara delal. Ya Îlahî ez xerîb im, daîma her dilkebîb im, bê hebîb û bê tebîb im. Mam di nav qewmê xerîb. Mutrikê bab û bira me, sotiyê şem û çira me, kuştiyê dest dilbera me, mam di nav qewmê xerîb. Kuştiyê tîra xedar im, kes nenasim her dizarim. Ez feqîr im, birîndar im. Mam di nav qewmê xerîb. Ez feqîr im, bê biha me. Rûreş im, hem rûsiya me. Raziyê bi efwa Xuda me. Mam di nav qewmê xerîb. Raziyê bi efwa Letîf im. Mecrûhê tîra Seqîf im. Aşiqê burhê nezîf im. Mam di nav qewmê xerîb. Aşiqê bê kar û kesb im. Ez feqîr im, dûr e dest im. Serxweş û sukran û mest im. Mam di nav qewmê xerîb. Serxweş im, min hal çunîn e. Cerg û dil safî birîn e. Rondikêm tên av û xwîn e. Mam di nav qewmê xerîb. Av û xwînan dil li min ker kir. Fikra ewtanan me terk kir. Xurbetê halim xirab kir. Mam di nav qewmê xerîb. Terka ewtanan xirab e. Ez neçar im, çare nabe. Ya îlahî wê çawa be mam di nav qewmê xerîb. Sulhiyatên me xerîba, zar û giryan û keyîba, dax û key ji ber hebîba mam di nav qewmê xerîb. Av û xwîn barîn Peyapey daîma bedhal e batey Saîlim rehmê fîza key Mam di nav qewmê xerîb. Ser axa te ew rijandin, ew rijandin welatay. Heger ez birim welat Banga yara min neke Çimkî min dilê xwe di sîtava bijangên wê de veşaretî Welatûy Ta gar sibe şiyar bim û êsrên wê ziwa kim ziwa kim welatoy li welatoy. Peya dibe şev Peya dibe şev Dinya dikeve Nava pencereş Nava pencereş Nava pencereş. Behr û ezman diçne rûyê hev Diçne rûyê hev wek evîndaran. Beşqê serxweş Beşqê serxweş Beşqê serxweş. Agirê derdê te sotî me îro ez berberî. Awirê li wan her du çavan dil vekirine. Ez berberî. Serî dada li ber min da ku neçem dilberey. Qet min nikarîbû vekim ez li ber xwe. Ji destê gulfiroşa dît gulek sor geş dike. Mal û can min da bihayê sor gula geş bişirî. Min dixwast ez bîn bikim wê sor gulana Zar û ger Lê ji destê min revandin sor gulan min Ser serî. Min nizanî ku li awir wê hene xar û kelem. Bûye çend sal ku bûyî karî ve esman hîn xerîb. Agirê sar û vemirî felekê ax me dewran e. Agirê sar û vemirî çav me lê tê geş bibî ax me dewran e. Ew bihara tê nikuştî hêvîdarên geş bibî. Ay felek oy felek oy felek oy felek. Xerîbim xerîbim ez Ne ji kesê ji te tînim bes. Xerîbim xerîbim ez. Ne ji kesê ji te tînim bes. Ji ber te rindê şevat barên. Ji te pê ve û min nebêt kes. Ji ber te rindê şevat barên. Ji te pê ve min nevêt kes. Çavalê dikî ne ji dîne yarê em dîle ji xema te bi kule jarê Çavalê dikî ne ji dîne yarê em dîle ji xema te bi kule jarê Çêtindane xûb rondikê difayat dergehî veke zîwere xar Çêtindane xûb rondikê difar dergehî veke zîwere xar. بكبي ديش مبربة ياري ديش مبربة ديش عثماني ديلين بكبي. شخیریم وان دوست و یارایا وقت رشکیریم وان جار کی جارایا. درگهی و کزی ورخار چه سندان خوب روند که دسار درگهی اسیر. Esîr kiwey di zîndanê. Esîrim lerze û tavê. Esîrim lerze ew tavê. Taqet wey. Mitaqet vey ne perwa vey. Di hebsa wey qemin navey. Di hebsa wey qemin navey. Bikim firyad û efxan ey. Bikim firyad û efxan ey. Nazenîn nazdar û şîrînî bese çavan ji min direvînî. Nazenîn nazdar û şîrînî bese çavan ji min direvînî. Gotinana nadibarînî ma dixwazî min û bimrînî. Gotinana nadibarînî ma dixwazî min bimrînî. Nazenîn bes tu bike nazî ma ji dilê min çi dixwazî. Nazenîn bes tu bike nazî ma ji dilê min çi dixwazî. Çavan ji te naderînim ta li ser zendê min tu razî. Çavan ji te naderînim ta li ser zendê min tu razî. جل من سواك يا عمري، أنت أحلى الناس في نظري، جل من سواك يا عمري. آه. نعم سرى طيف من أهواه، نعم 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 سرى طيف من أهواه، فالحب يعترض اللذات بالآلام. نعم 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 سرى طيف من أهواه، فالحب يعترض اللذات بالآلام. يا ساكني يا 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 ساكني يا ساكنين بقلبي يا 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 ساكنين بقلبي ما أحببت غيركم يا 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 ليل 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 يا عيني يا ليل. فوق النخل فوق يا فوق النخل فوق، مدري لامع.